سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا قديم يا يا سميع يا بصير يا مبدئ يا خالق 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 يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله يا حي يا قيوم برحمتك استغيث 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 يا لطيف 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 استغفر الله العظيم انه كان غفارا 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 اللهم صل على سيدنا محمد قد حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد قد حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد قد حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج ونال به الرغائب وحوش الخواتم ويستس الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل ونفس بعدد كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل على سيدنا محمد تنجينا بها من جميع الأهوال والآت وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
وتغضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا بديع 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 الله الله أكبر الله أكبر يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا كنت على القوم الكافرين الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ربنا وإلهنا سيدنا أنت مولانا وفاصلنا على القوم الكافرين الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فاصلنا على القوم الكافرين حصنتكم من الحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حصنتكم من الحي القيوم الذي لا يموت ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حصنتكم من الحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لله الذي أنعم علينا وهدانا على دين الإسلام الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا على دين الإسلام الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا على دين الإسلام بسم الله ما شاء الله لا يسوغ الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسلم السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من بدء فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوغ الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسلم السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من بدء فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوغ الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسلم السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقي قهار خذ من تحيال سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقهر يا قهار خذ من تحيال سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقهر يا قهار خذ من تحيل يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد خذ حقنا وحق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد خذ حقنا وحق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين يا جبار يا قهار يا ذا البطش الشديد خذ حقنا وحق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين وتعدى علينا وعلى المسلمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, mari kita mohon kepada Allah dengan barokah sila istighosah
barokahipun monggo dipun niataken kelawan dongaken putra putrine mugi-mugi putra putri ingkang saleh salehah gadhahi ilmu ingkang bermanfaat selamat donyane selamat akhirat ditegakkan saking palak sangat bahagia panjenengan sedaya selaku yang sepuh dibarengi kelawan rezeki yang kata halal dan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma barik lana wa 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 bar
اللهم بارك يا أولادنا وأدنا من ذنب وذنب فزهم ولا تضرهم ووفقهم في طاعتك وارزقنا بهم اللهم بارك لنا بنا وأدنا من ذنب وذنب واحفظ ولا تضرهم ووفقهم في طاعتك وارزقنا بهم اللهم بارك لنا يا أولادنا وأدنا من ذنب وذنب واحفظهم ولا تضرهم ووفقهم في طاعتك وارزقنا بهم اللهم اجعلنا علما نافعا وارزقنا واسعا حلالا طيبا اللهم طورنا بالعبادات والخيرات اصلح هذا سردنا وقوي ابداننا ونور روحنا ووسع ارزاقنا بفنك يا ارحم الراحمين اللهم ادفع عنا الغلا والبلاء والفحش والمنكر والسيوف المخضجة والشدائد المحن مع ظالمنا وما ظلم إنك لم تجد اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القدر وسمعد العادة إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نعوذ بك من الهم والزهد وأعوذ بك من الأجس والقسد وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من الريح الأحمر والدم الأسود والداء الأكبر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كما أن علينا فزد وكما زدت وبارك وكما باركت فعدم وكما عدمت فلا تسلب برحمتك يا أرحم الراحمين يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم لك الحمد ولك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين بركاته وأسراره الفاتحة yang terwengking maju mawon tidak apa-apa monggo monggo maju mawon monggo mboten napa-napa saya itu mboten nyetrum kok kursi ini bu lek kursi ini nyetrum ini ku bahaya monggo nah oke ini ku soalnya nun sewun ini ku mergi mergi ten rikol ten kidul
monggo lampi enggak apa-apa. Beriki iki tambah sae. Terngajeng niku ilmune tambahan Bu, tambah. Napa? Mancep. Monggo. Oke. Monggo maju mawon nggih. Mangke sing ditung disetrap kepriki. Nggih kalih nego. Iki nego. Sampun. Rezekinya yang datang belakangan ke tengah jam datang baik om monggo monggo di nanti bagus di ini bagus di kamera di video itu nanti dicek di bagian bawahnya barangkali ada nomornya sesuatu monggo Pak saya itu pinara tengah cek bertanya ibu terbu monggo di terbun mugi-mugi yang paling depan hutang-hutangnya segera lunas mugi-mugi yang duduknya depan monggo. Nah, pinarak meniki. Alhamdulillah. Oke pun nggih, kita mulai. Oke, okay. Wah, niki mboten terami Bapak monggo Pak, biar tak tengah jeng iki. Monggo, monggo. Monggo. Masa aku tak sik dikon maju. Ternyata tidak cuma siswa yang kalau duduk di depan itu kayak rasanya mau ditunjuk gitu ya. Enggak bisa. Bisa dimulai? Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amalaina wa hadana ala dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Rabbi sadri wa yassir li amri wa hudatan min lisani yafqahu qawli rabbi zidni ilma warzuqni fahma ja'alni min ibadika salihin. Yang saya hormati Ibu Kepala Madrasah Bu Dr. Najmah, yang saya hormati juga ini pematerinya Bapak Ibu untuk parenting kali ini agak beda dengan di foto ya. Itu foto kurang lebih 2 tahun lalu ketika kita berjumpa di Surabaya ya. Ini Bu Lilis Samrotul Ilmi. Ini aslinya mengatakan Bapak Ibu. Nanti ada banyak rahasia yang akan bisa kita kenali dari beliau, Bu Ilmi ya. Termasuk kenapa di jilbabnya ada jaring. Itu ternyata ada maknanya. Saya pernah bertanya itu gitu.
Ya, Bapak Ibu semuanya, wali siswa kelas 8 yang gimana kondisi hatinya? Berbahagia? Berbahagia? Alhamdulillah. Karena memang kita harus terus selalu bersyukur Bapak Ibu untuk bahagia. Kadang kita itu enggak merasa kumpul begini itu juga nikmat. Di Palestina untuk kumpul begini saja itu belum tentu bisa. Ono bom. Kita kumpul begini ini sebuah masih bisa ketemu tetangga. Tahun kemarin, semester kemarin kita kumpul sebelahan sama wali siswa yang itu lagi ketemu lagi, ngoten nggih. Itu juga merupakan sebuah nikmat. Tentu banyak sekali nikmat yang Allah berikan kepada kita pada pagi hari ini. Salah satunya adalah kesempatan kita untuk berkumpul di sini. Ditakdirkan oleh Allah berjumpa bersama Bu Najma, Bu Ilmi untuk belajar nanti tentang parenting. Bagaimana ini temanya mengenal raja dengan utuh. Di samping tentu tujuan lain Bapak Ibu adalah untuk mengambil rapor kenaikan kelas. Ngaten nggih? Oleh itu, karena itu saya ngajak semuanya sekali lagi untuk mengucapkan hamdalah bersama-sama dengan tulus. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu yang saya hormati, agenda tadi sudah dibuka diawali dengan pembacaan istighosah bersama Pak Arom dan Pak Nasai. Insyaallah acaranya sudah dimulai dengan hal yang baik. Nanti kita lalui dengan banyak-banyak kebaikan lagi. Diakhiri dengan insyaallah juga hasilnya rapot-rapotnya baik-baik semua. Ngaten nggih. Sudah saran Bapak Ibu? Munggah apa ora, ngaten nggih. Munggah apa ora ini anak-anak ini dan lain sebagainya penasaran. Insyaallah ada yang lebih penting dari sekedar selembar nilai rapot. Ada yang lebih penting sekedar anak itu naik kelas atau tidak. Apa sih pentingnya anak naik kelas? Toh pun kalau enggak apa sih bagusnya dan lain sebagainya. Nanti kita kupas tuntas bersama Bu Ilmi. Oke. Selanjutnya nanti sebelum parenting saya minta Bu Najma untuk menyampaikan sambutannya terkait pembagian rapot nanti. Sekali Bapak Ibu informasi tentang libur semester 2. Libur lagi. Lagi. Setelah kemarin 2 minggu libur lebaran, insya Allah setelah ini ada lagi kurang lebih 2 minggu bonus mulai besok insya Allah. Jadi lebih lengkap akan disampaikan oleh Bu Najma. Terakhir nanti acara selanjutnya dilanjutkan dengan parenting, pembagian rapot. Bapak Ibu bisa kita akhiri sekitar jam 11, paling akhir 11.30. Ngerti nggih? Kita awali, kita buka kembali dengan membaca surah Fatihah, meluruskan niat. Insya Allah yang datang ke sini nih niatnya macam-macam. Ada yang niatnya wis pokok teko, pengen dan mulih dan wis. Ada yang ingin niat belajar, ada banyak sekali nih niat di hati Bapak Ibu sekalian. Saya yakin itu tentunya sering saya sampaikan ke anak-anak begini. Anak-anak kita sekarang sedang fisiknya, secara fisik semuanya mungkin sama-sama madu, tetapi kira-kira Allah itu mengutus malaikat mencatat sama enggak nilainya, tentu berbeda. Apa ya kan hatinya? Makanya sekarang zahirnya sudah kelihatan di sini semua. Monggo kita luruskan niatnya, batinannya, ruhnya untuk hadir di sini juga, untuk ikut belajar bersama-sama di sini, oke? Alhamdulillah. Mengkulu niatin sholli wa bi syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Malik yawm. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Terima kasih. Monggo selanjutnya saya persilakan Bu Najma untuk menyampaikan. Benar, mari Bu.
Wah, spesial berarti ini untuk Bu Ika. Dari tadi kok nggak ada yang berani sih, hanya nggih pun buat tenang, Bu. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi amma ba'du. Pada Bu Lilis Samrotul ini beserta adik tersayang ya. Pada Bapak Ibu Guru MTsN Nopakis yang saya hormati dan Bapak Ibu Wali Siswa kelas 8A, 8B, 8C, dan 8D yang saya hormati pula. Syukur Alhamdulillah pagi hari ini kita ditakdirkan Allah bisa memenuhi undangan lembaga kita tercinta MTsN Pakis Laka Parenting dan pembagian rapot kenaikan kelas. Bagian ekbu. Iya. Ya. Salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya hormati, diundangan tertera jam 8 sampai jam 11 ya. Karena nanti ada dua sesi. Jadi jam 11 kita akhiri paling lama jam 11 ya. Berikutnya ketemu dengan wali kelas pada jam 4. Karena nanti sesi kedua kelas 7 ya. Kelas 7. Baik, untuk saya tidak berpanjang lebar, hanya ingin menguatkan saja bahwa forum ini termasuk forum insyaallah diberkahi oleh Allah ya. Karena kita semua meluangkan waktu, duduknya biasanya tidak terlalu lama, sekarang diminta agak lama sedikit belajar atau nyoba seperti anak-anak ya. Kalau anak-anak duduk jam 7 sampai jam berapa pulangnya dulu? Jam 3 ya. Kita duduk nanti anteng-antengan, bisa anteng nggak sampai 2 jam setengah. Kalau nuntut antaknya bagus nyoba sih, tadi lunggu anteng itu bisa kuat nggak gitu ya. Pertama itu. Jadi itu apa? Lihat kesabaran dan keikhlasan jenengan. Yang kedua, insya Allah forum ini sangat berharga bagi kita semua, termasuk sendiri. Saya ingin nanti ikut juga, karena juga merasa belum pernah dapat ilmu semacam ini. Jauh-jauh, berangkat jam berapa tadi Bu Ilmi? Coba. Jam 3, insya Allah, demi jenengan. Jam 3 naik kereta, tadi dijemput di stasiun. Ya, di sini, dah ini, sudah diniat dari insya Allah, Bu Ilmi ini sepenuh jiwa, sepenuh dalam ya, betul-betul ingin berbagi ilmu ya. Beliau tampak muda tapi sudah banyak hal yang muda dan cantik ya tentunya ya, tapi banyak hal yang sudah beliau pahami, bagaimana parenting ya, bagaimana kita menjadi orang tua ya di masa ini. Mungkin juga beda dengan saya dulu enggak tahu ilmu ini ya. Ya, zaman saya dulu kecil enggak tahu. Kemudian jadi kepala madrasah di sini dititipi anak yang bermacam-macam. Ganteng, ayu ya. Ono sing manut, pinter, ada sing macam-macam. Kalau tidak punya ilmu yang banyak enggak bisa nangani itu. Karena setiap anak itu unik, setiap anak itu cerdas, setiap anak itu berbeda dengan teman yang lain. Tidak dibanding-bandingkan. Setiap anak itu adalah titipan Allah. Setiap anak oleh Allah diberi keunikan masing-masing. Tak iso dibeda-bedakan. Kalau zaman saya dulu di yang membedakan nilai etika sama apa ya dulu ya, fisika ya, pokoknya itu. Wah, kalau bisa matematikanya 8 itu bisa 8. Tak sama, Allah memberikan setiap anak itu kecerdasan beda-beda. Kita bidang ini, bidang ini. Semua jadi dosen matematika, terus yang jadi bersiapa? Yang jual tempe siapa? Yang tanah padi siapa? Yang jahit baju siapa? Ya, jadilah sesuai profesinya, tapi menjadi peran memberikan baik. Akhirnya anak-anak tadi kemarin, alhamdulillah Bapak Ibu, kelas 9 itu
ada 49, saya panggil satu persatu ke ruangan saya. Saya ingin memastikan jurusan yang diambil cocok apa tidak. Apa diskusi, ngambil ini, kenapa? Ngapa ngambil ini, sudah yakin? Orang tua sudah setuju, setelah itu nanti lulus ini kamu mau kemana? Itu saya perjelas satu persatu. Dan unik, saya menemukan dua anak cewek ngambil distrik. Cewek ngambil distrik, enggak takut kesetrum. Enggak bu, sudah saya diskusikan dengan ayah saya. Ayah saya kerjanya bantu di terop, ya, bagian itu tadi dia pegang listrik. Enggak banyak orang paham ini. Waduh, saya kamu ya, mau pegangnya punya listrik gitu ya. Nah, gitu tuh saya puas. Oke, saya tunggu nanti 3 tahun lagi kamu tidak hanya jadi karyawan, kalau bisa kamu jadi pengusaha yang paham tentang listrik. Itu yang salah satu contoh. Apa lagi ya kemarin yang unik? Ingin jadi montir juga cewek. Kenapa? Raya saya juga pingin saya bantu di bidang ini. Cewek loh ya montir, gak apa-apa gitu ya. Loh, yang kekuatan inilah yang kita inginkan, yaitu bertanggung jawab pada yang dia pilih, pada pilihan yang dia pilih. Itu dia akan gak menggok-menggok bu sekolahnya. Asal orang tuanya paham, setuju siapa mandirinya muncul. Nah, salah satu lah ini. Untung putra jenengan masih kelas 8. Masih punya banyak waktu, 1 tahun depan semakin mantap nanti anak ini kemandiriannya seperti apa. Nanti kita dampingi, kita terus cari ilmu termasuk mendatangkan duit saat ini. Mungkin permasalahan orang tua kan macam-macam ya, anaknya juga macam-macam ya. Jangan disamakan bapak ibu, anak ibu-ibu kok gitu, anak kok gini, kamu kok gitu sih gitu ya. Gak bodoh, stop. Gak boleh membandingkan anak kita dengan anak orang lain. Yang dibandingkan, keadaan anak saya kemarin bagaimana? Setelah sekolah di MTs ini bagaimana? Itu yang dengan bisa komplain ke kami. Ya, mendiskusi tujuannya biar putra-putri jenengan nanti waktunya tidak ada yang sia-sia. Terus jelas langkah-langkah dia mau kemana itu semakin jelas. Dan tahu cara mendampingi anak dalam menghadapi berbagai persoalan. Orang juga enggak marah-marah saja. Tapi yang suka marah-marah? Yang ketawa rumong soyo. Orang marah itu apa bu? Bukan. Kurang ilmu. Iya, orang marah lakukan kesalahan itu karena garo ilmu nih. Saja ini muda tapi gulung rok. Mau culik, tapi gulung kepikung ini. Tapi kok gini? Marahnya yang dilakukan melompat gitu ya. Anak pinginnya bisa, misalnya bisa nyeplok telur sendiri. Tapi gak pernah diajari. Sudah bagaimana mulainya dari menyalakan kompor, ada wajan, beri minyak, lupa langsung telurnya dimasukkan. Ini kan ada yang lompatan-lompatan itu harusnya dia ketahui. Tapi kita kok gak iso nyeplok telur, padahal gak pernah diajari. Nah, seperti itu yang kita pinginnya anak itu paham. Untuk menuju ke sana, jalannya bagaimana, caranya bagaimana itu kan kita dalami bersama Bapak Ibu. Saya juga terus belajar karena 1000 anak juga 1000 karakter. 1000 anak juga 1000 keunikan. Berarti saya harus punya 1000 cara untuk membantunya. Makanya terus tadakan narasumber-narasumber yang sudah berpengalaman kita dari itu. Kemudian untuk info liburnya, sebetulnya mungkin sekolah lain belum ada pembagian rapot ya. Iya, makanya gak double-double ya. Tentunya kan gak bisa pun ngambil rapot di sana anak saya dulu ya. Kita lebih dulu karena memang sudah selesai. Ya, ujiannya sudah selesai. Kecuali nanti dari rapat guru kemarin, berapa anak yang memang belum memenuhi kriteria kenaikan, kita beri kebijaksanaan, diberi waktu menyelesaikan. Ya, jadi memang ada juga yang memang kita ukur kok diberi waktu kok sepertinya tidak apa ya, gak nutut apa kebiasaannya itu belum tidak memungkinkan, mungkin dia butuh waktu agak lama dalam proses pendampingan nanti bersama dengan wali kelasnya. Jadi permasalahannya betul-betul kita lihat satu persatu yang lebih paham di wali kelas Bapak Ibu semua. Semuanya tujuannya untuk ikan putra putri kita semuanya. Jadi buatan kali ini sekarang tanggal berapa Bapak Ibu? 14 ya. 14
Betulnya liburnya itu mulai tanggal 21. Setelah rapotan, maukah anaknya masuk lagi? Terus lapo. Terus laponya itu karena sudah selesai materinya ya. Ini jadi 14 sampai 21 itu bonus sudah. Anak-anak bonus lagi seminggu sebelum liburan yang sesungguhnya ya. Di surga sebelum surga sesungguhnya ini ya. Jadi nanti masuknya tanggal 12 Juli. Waduh ya, 12 Juli sekarang 14 sampai 1. Waduh, ya udah tahu aja buat proyek, buat pekerjaan apa ya. Yang jahit ya suruh diajarin dondom ya. Tani atau yang ternak, udah banyak yang bisa dilakukan. Kasih tanggung jawab pada di rumah ya. Ini kemudian nanti daftar ulangnya tanggal 12 itu langsung ya, langsung masuk. Nanti mungkin lebih lanjut dibagi melalui grup ya. Jadi ini persyaratnya apa saja, mungkin terutama kalau masuknya bulan Juli, setelah Juni SPP-nya lunas ya, Juli sambil membuatkan rapor daftar ulang ya, minimal SPP Juli. Masih ingat SPP-nya Bapak Ibu? Iya. Lain kayak eling ya. Tadi itu memang kita ya, yang kita biar semuanya jalannya lancar ya. Itu saja, mungkin ada lagi ya? Cukup ya. Baik Bapak Ibu, terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan forum ini betul-betul membawa manfaat bagi kita semua. Jenengan jadi lebih baik insya Allah nanti ya. Semakin mudah, patuh pada orang tua, mudah untuk dibina ya. Enggak menggok lagi, seandainya menggok pun mudah untuk diluruskan ya. Tuh. Jadi kita gali ilmunya, nanti silakan nanti curhat sama Bu Ilmi ya. Pun bisa disampaikan di forum. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Najmah. Bapak Ibu, saya menambahkan sedikit terkait rapor tadi secara kenaikan itu. Jadi saya percaya insya Allah secara status ada sebenarnya sudah kita anggap naik, tapi kurang beberapa syarat, ngatakan saja. Jadi ketika sudah syarat itu terpenuhi, waktunya kita tambah baru nanti dapat stempel. Ada yang pun angsal stempel naik, ada yang belum di stempel tapi naik. Oh, syaratnya kadang tinggal sedikit. Nanti kenapa ini tetap berlakukan seperti ini? Kami semua mengajarkan ke anak-anak untuk bertanggung jawab. Ya, kalau bisa saja gurunya moro-moro merubah nilainya dari 75. Wah, ini kita jadi contoh yang enggak baik nantinya. Nah, kamu kurang nih nilainya, tinggal dicoba deh ditambah tugas sedikit ini lagi. Oh, ternyata oke. Hanya begitu Bapak Ibu, nggih. Tidak pegang HP, ditinggal ibunya. Iya enggak? Banyak permasalahan-permasalahan, problematika dalam pengasuhan, apalagi selama pandemi ini. Insya Allah, Bapak Ibu sudah mulai punya catatan tuh. Saya mau tanya ini, Nah, ini nih, Bu Ilmi ini. Saya kutip sedikit, yang paling saya ingat dari Bu Ilmi itu pernah, apapun permasalahannya, solusinya, dengan cinta. Apa itu cinta? C-nya selalu cari cara. Kedatangan Bapak Ibu ke sini ini kan sedang mencari cara. Ya apa ya anakku cek gak HP-an terus. Nah, itu sedang kita kan mau belajar, ngoten nggih. Kita mau cari cara nih. Yang I-nya ingat impian. Betul nggih? Nah, ingat impian. Kita selalu punya impian untuk anak kita. Terkadang dalam kondisi emosi yang kurang pas, lupa kita sama impiannya, yang keluar emosinya, blah, blang, blang, dan lain seterusnya. Setelahnya malamnya tidur dilus-lus sampai nangis. Begitu sering ya. N-nya, nah ini nih yang agak susah. Nerima tanpa drama. Kadang kita di otak kita nerima, Bu. Tapi dalam, apalagi misalkan ibu-ibu, anak kita diketahui misalkan, oh anak jenengan ini hanya begini. Otaknya bisa menerima, tapi perasaannya nggak bisa. Kak, iso anakku nggak ngono. Itu kadang kita susah menerima. Menerima iya, tapi dramanya luar biasa.
Wes dibuakin nangis yang dibikin macam-macam. Misteri menerima itu ya dohirnya menerima, batinnya yang menerima. Gitu. T-nya tidak takut gagal. Betul ya, Bimi ya? Tidak takut salah. Tidak takut salah. Artinya apa? Namanya coba, ya coba-coba lagi seperti anak bermain sepeda. Coba lagi. Kalau jatuhnya 9 kali, pastikan berdirinya 10 kali. Kalau kita gagalnya 9, yang ke 10 siapa tahu itu yang benar. Artinya satu langkah berdiri setelah gagal. Hanya asik bermain bersama. Ini kadang kita lupa. Keberadaan kita bersama anak itu kadang ya secara fisik. Padahal banyak yang bisa kita lakukan. Salah satunya adalah bermain bersama. Dengan bermain itu banyak yang kita ketahui tentang anak-anak kita. Lebih detailnya bagaimana dan memperkenalkan ini beliau ini siapa. Langsung penasaran kan? Monggo, Bu Ilmi, Samrotul Ilmi, persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi gambarnya saja ya. Sekarang suara gimana, mantap gak? Ya. Saya terharu kalau ngomongin soal cinta, saya pasti drama, Pak. Drama. Pengen gini aja ya. Karena saya juga orang tua sama kayak banyaknya. Saya juga bersama remaja. Anak saya pertama itu remaja. Dan tantangannya di setiap tahap tumbuh kembang itu selalu upgrade. Nah, kalau tantangan perkembangan upgrade, kita yang stagnan. Terus caranya pakai cara itu terus. Emosi. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati Ibu Najma, guru saya. Ya, insyaallah. Terima kasih akhirnya memecah celengan rindu ya, Bu. Setelah 2 tahun lamanya keterapan ini. Saya yang semakin menua, beliau semakin memuda. Ini gimana ini? Masyaallah, sehat selalu nggih, Bu. Terima kasih, alhamdulillah. Kepada seluruh jajaran wakil kepala dan asatidah yang ada di MTS NU Pakis yang saya banggakan dan juga yang ada di hadapan saya, yang saya kalau lihurannya ini dukun ini mesti lara boten, tapi saya berasa Bu, karena saya menghadapi orang tua itu dari daerah itu, awalnya yang saya lihat adalah ya wajah-wajah yang demikian, wajah-wajah penuh harap, wajah-wajah butuh obat. Ya, apapun itu, terutama kalau masalah anak. Si, saya yakin jenengan pengen buang sampah aja ke saya kayaknya. Daripada saya bicara, kayaknya jenengan pengen cerita aja kayaknya, ya enggak? Bu, ini Bu gimana anak saya? Gitu, Boten. Karena semua yakin orang tua itu inti tantangannya sama. Numplok-numplok ya, bodoh, se-Indonesia. Bahkan ketika saya harus membersamai orang tua yang ada di pinggiran kabupaten, di desa, di kota, di Jakarta, itu tuh isunya sama. Nah. Oke. Pertama saya bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ikolina alhamdulillah. Kalau tadi Pak Yoga sempat mengatakan bahwa ini bertemu kayak gini tuh, itu nikmat daripada di Palestina. Oh, di sana ada kumpulan, dibom langsung, kan dapat banyak, gitu ya. Tapi hari ini kita tuh bisa bareng, bisa belajar. Sebenarnya, lebih tepatnya, tidak hanya berkumpul saja. Lebih dari itu kita rangkulan, tuh Bapak Ibu. Ternyata kita punya tantangan yang sama, masalah yang sama, sehingga nggak merasa sendirian. Nanti kalau jenengan pingin kulaan cerita, saya itu ditapang sampai Merauke. Banyak isu orang tua itu kurang lebih sama kados panjenengan. Ya. Saya bersyukur pada Allah hari ini saya bisa hadir di sini MTS NU Pakis. Saya amazing karena penuh gitu
ya. Alhamdulillah, semoga kalau tadi menata niat, semoga panjenengan yang awalnya tadi niatnya pengen ambil raport saja, sekarang kayaknya di upgrade dan diperbaharui ya. Kita nimba ilmu, cari obat, obat hati, obat jiwa, agar menjadi apa ya, bekal kita untuk membersamai anak remaja, putra putri bapak ya, adalah remaja. Oke. Sholatullah muhu, semoga tetap tercurah kepada teladan kita terbaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dari beliau itu sudah sempurna sekali, idola yang terbaik, yang paling ideal, di mana beliau selalu menjadi teladan, jadi guru teladan. Kayak saya juga guru, Bapak Ibu. Jadi konsep mengajar saya, ya idola saya Nabi Muhammad yang memang direpresentasikan kepada para guru-guru saya. Kemudian dari beliau kita juga seyogianya belajar bagaimana menjadi orang tua. Itu adalah contoh komplit, komplit. Dari beliau kita belajar menjadi tetangga, saudara, teman, anak. Siapa dari beliau? Oleh karenanya mari senantiasa itba kepada Kanjeng Nabi Muhammad dengan harapan semoga kita mendapat syafaat, menjadi ahli yang mendapat syafaat di yaumil. Bu. Hawane kok kadem tiba-tiba nang kene. Makanya saya bersyukur sekali hari ini meskipun masa pandemi. Bu, saya izin enggak pakai ini nggih. Jenengan pakai enggak apa-apa, jenengan jari saya. Tapi kalau nanti saya pakai masker, saya orangnya ekspresif, terlihat dengan dandanan saya ya. Oh, iki to pembicaraannya, kok aneh wong. Dimulai dari ada jaring di sini. Kemudian mungkin sekali yang lihat tadi saya gelangannya ini sak gram rogram backup. Kemarin saya ngisi di BNN, ada yang nyetuk ini, Bu. Gelangnya boleh diminta satu, Bu. Iya. Sejak saya tadi setiap pribadi unik. Saya juga kayak standar ketika berbicara di depan harus formal. Ya, ini style saya. Tapi kalau mengganggu maaf ya, Bu. Gitu. Oke. Bapak Ibu, boleh dengan ya. Oke. Sebelum kita belajar, saya boleh di atas, Bu. Nyun sewu nggih. Nyun sewu. Nah, saya kan kelihatan nggih, Pak. Soalnya saya oke. Bapak Ibu yang saya hormati, sebelum kita nanti belajar, bisa sebelumnya? Oke, ini dulu ya. Mari menata niat. Niat itu penting. Awalnya aja beda, yang niatnya beda itu kelihatan positif. Mata-matanya bisa kan. Mata berbicara, saya bisa lihat. Oh. Jadi saya udah senyum-senyum tuh. Ketika saya liatin satu persatu Bapak Ibunya. Masya Allah. Matanya berbicara. Semoga niatnya sudah pas nggih Bapak Ibu. Oke. Mata niat, saya pengen panjenengan itu mengikuti kalimat yang saya contohkan. Siap Bapak Ibu? Siap? Alhamdulillah. Nah jadi kalau wali murid ATS agak tenang juga ya kayak siswanya gitu. Kalau saya ngisi di orang tua di PAUD dan MI, siap gitu. Coba. Siap Bu? Siap. Nah, oke. Saya juga berarti harus energik berarti ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya meniatkan diri saya hari ini untuk belajar menjadi orang tua yang bisa mencintai keluarga dengan lebih baik. Karena Allah Ta'ala. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ada kata kunci. Selama ini saya yakin jenengan sudah cinta keluarga. Tapi apakah cinta jenengan sudah bermakna? Tidak ada suami yang tidak cinta sama istri, istri sebaliknya, atau anak ke orang tua. Tapi cinta mereka itu belum cinta yang lebih baik. Hari ini semoga niat ini benar-benar dari hati. Saya pulang
kita tuh udah beda. Tanya, nama Amle? Nak, oh, ibuku gonding gimana? Kok berbeda, jangan-jangan password, bu, password, password, ku atau bukan ini gitu ya. Baik, bisa next, silahkan. Oke, Bapak Ibu. Nah, tujuan belajar. Saya pengen panjenengan nanti, meskipun ini parenting ya, tapi ada tujuan belajar, kayak anak-anak. Kalau anak-anak di sekolah, pasti sama gurunya dikasih tujuan belajar. Kenapa? Ini sebagai gambaran besar. Oh, mulai engko aku nggowo iki lho nak omah. Enek sing tak gowo gitu ya. Apakah itu tujuannya satu? Saya pengen ya. Saya pengen aku ki wong tuwa, tapi aku wong tuwa sing piye yo gitu. Jadi pulang sedih, pulang dari sini tuh jenengan oh iya, bisa kenal. Selama ini saya adalah orang tua yang bla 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 ternyata. Jadi siap-siap mengenal orang tua seperti apa panjenengan. Oke. Dua, saya jenengan sampai pulang dari sini itu bisa kenal remaja dengan utuh, Bapak Ibu. Putrane panjenengan bukan anak-anak lagi, ya. Mereka sudah remaja. Jadi kalau remaja, treatment caranya beda sama adik masih PAUD, masih SD, jangan disamakan. Nah, kayak saya, umi saya itu setua apapun saya, mau saya sudah jadi apa, saya tetap anak-anak bagi mereka gitu ya. Jadi ketika saya belum korah-korah, umi sudah marah-marah gitu. Korah-korah ini penting saya gitu, wah, saya kan udah tua, umi gitu. Ya, lagi-lagi kita pahami bahwa umi adalah orang tua zaman dulu. Kemudian, saya juga pengen, semoga jenengan nanti pulang dari sini, jenengan tuh bisa berkomunikasi dengan remaja dengan efektif. Komunikasi, berarti saya nanti akan menjelaskan tentang piye sih caranya ngomong remaja gitu. Kadang-kadang sesuatu yang baik, tapi cara menyampaikan keliru, itu tuh menjadi masalah. Iya kan? Gini mboten? Maksudnya api, tapi ngomongnya karo emosi. Ini gak diterima, apalagi ngomongnya gak dari hati. Apalagi emosi, emosi itu kalau dari sampai ke hati juga. Oke, ini kita belajar. Selanjutnya kita akan belajar berkonflik dengan remaja secara bijak. Kok diajari itu kan waru Bu Ilmi? Apa emang konflik itu harus dipelajari ya Bu? Apa enggak kita malah harus dihindari? Jangan sampai ada konflik. Oh no, Pak. Belajar berkonflik di rumah penting sebagai bekal anak-anak jenengan berkonflik di luar. Karena ketika berkonflik di rumah, itu benar, maka dia bawa keluar. Seperti dia berkonflik di rumah. Kalau di rumah sering lihat orang tuanya berkonfliknya, nyun sewu, banting piring. Kemudian nyentak, nyengap, ngejretnya lawang. Oke. Ingat, anak adalah peniru ulung, penerjemah yang buruk. Jadi ketika dia nanti jadi wakil rakyat, kalau emosi, mereka lihat dari mana? Orang tua. Bahkan saya sering lihat anak saya dulu waktu saya belum insaf orang tua ya. Ketika saya marah, saya bertengkar, itu ditiru sama anak saya. Ketika anak saya bertengkar dengan, gini mboten, ayo. Berarti siapa yang sedekah keburukan? Siapa yang berjariah? Sing ngajari anak ngapusi siapa? Sinten? Kok ngaku, Bu? Lah sing sampean gene karo nyanti le, sik nak nelu tibake blonjo nak karo kanca-kancane. Sik ibu sih arep nganu ya, ya. Hal-hal yang sedemikian itu yang sebenarnya dia teh. Tapi tuh atusan ewu. Ya. Jadi kita akan belajar biasa caranya berkonflik sama remaja. Ari diandari, enggak jangan. Ketika ada konflik, alhamdulillah anakku tak ajari konflik. Ketika di luar, tapi dia ada benturan dengan sosialnya. Kalau dia di rumah enggak disiapkan berkonflik dengan di luar ngawet. Senten emosiku jalan. Royoan omong sih padu dan keterasan. Alhamdulillah ini. Nah nanti pulang dapat ilmu cara berkonflik ya. Sudah pernah berkonflik dengan anak, Bu? Ini ya Allah, moga-moga. Jadi anak jenengan ini tahu cara berkonflik. Sudah tahu. Dari siapa? Jenengan. Ya. Besok, gak apa-apa yang sudah berlalu, sudah tutup buku. Sekarang ayo cari cara yang baru.
saya yakin sebenarnya menanam buah perilaku itu harus dari anak usia dini. Nah, saya termasuk dandan-dandan. Saya yakin jenengan juga dandan-dandan. Mergo anaknya sampun ABG. Kalau saya nanti ada istilahnya, saya nanti ya. Oke, kemudian kita nanti juga akan belajar membangun cinta dengan lebih baik. Loh, Bun, saya udah cinta sama anak. Iya, saya percaya. Saya marah-marah ke anak itu cinta. Iya, saya tahu. Saya ngukum anak saya, bentak anak saya itu cinta. Saya paham. Tapi cinta panjenengan bukan cinta yang bermakna. Bukan cinta yang lebih baik. Karena cinta itu tidak menyakiti. Cie, judul film Indosiar. Jenengan ngerti, ku menangis. Oh, jangan-jangan jenengan. Piye lagune, Bu? Ku meringi. Nanti di akhir kita nyanyi ya, Bu. Pak, nyanyi ya. Siap. Bapaknya langsung tutup masker. Oke. Nah, ini tujuan belajar. Oke, kita ucapkan biar nanti pulang ini ke bawah. Aja nggo kabeh gak apa-apa siji ya digowo dipraktekkan di rumah ya. Syukur-syukur untuk kabeh. Amin. Pertama, saya bisa. Ayo semua. Saya bisa. Mengenal orang tua. Mengenal orang tua. Gak penak. Saya bisa. Saya bisa. Mengenal orang tua seperti apakah diri saya? Mengenal orang tua seperti apakah diri saya? Saya bisa. Mengenal remaja dengan utuh. Saya bisa berkomunikasi dengan remaja dengan efektif. Saya bisa berkonflik dengan remaja secara bijak. Saya bisa membangun cinta dengan lebih baik. Tepuk tangan buat kita semuanya. Sudah niat lo ya tadi ya. Ini nanti disai mulai lo ya. Aduh enggak untuk apa? Bu, ditakoni bapak ibu ini. Bu, emang apa? Ya si sarungku saya enggak ya wongi. Enggak jaring. Dikolei searching. Materi dari Blitar saya enggak jaring. Orang nemu. Enggak tahu. Baik. Oke, slide selanjutnya. Ini. Jenengan bawa buku enggak? Hebat. Saya kita tak ke bapak-bapak ya. Bapak yang rudek. Enak saya ngeranggu. Pak, betul buku pak? Betul buku tulis? Betul apa-apa pak? Pakai ileh nyuek. Kayak anaknya. Betul. Tapi jenengan sepenuh hati, sepenuh badan. Insya Allah ilmu itu. Amin. Nggih, asalkan jenengan fokus. Oke. Okay. Silahkan siapkan alat tulisnya. HP boleh, Bu. HP. Oh, canggih nah. Orang tua digital. Ayo. Buku tulis keluarkan. Pine opo gimang? Tiba-tiba mesti ganti anake. Oke. Okay. Sekarang mulai saya meminta jenengan mengenal orang tua apa sih dengan Ois. Satu, coba angan-angan, siapakah saya? Boleh saya kasih contoh? Siapakah saya? Saya adalah Ilmi, saya adalah ibu dua orang putri. Oh ya. Tadi belum kenalan ya Bu ya? Slide saya kok mencolok. Dan perlu kenalan saya dulu enggak? Kok mungkin coba klik langsung Rene aku kan tak jam balik kenalan. Kenalan ya? Oh, tak cepatnya loh slide-nya maksudnya enggak diwocok. Nah, ini saya Bu. Nama saya Lilis Samprotul Ilmi. Tapi ini pernah di 3 kali sama bapak ibu saya jarene kabotan jeneng. Lilis itu bunga lili yang banyak, Samrotul itu bah, ilmu itu ilmu. Lah aku loro-loron kecilik jari ini. Reduku nih, ini kabutan jeneng, diganti piye, diganti cikrak, cuman kayak. Terus saya cuman speechless gini, hah cikrak.
sama Ibu saya, Umi. Tapi enggak, Dok. Saya pertahankan nama itu. Wes, cakep, Bu. Jadi, Ibu saya, Umi saya percaya betul bahwa nama adalah doa. Ya, meskipun ya belum tersampai juga ya, buah ilmu rombles gitu ya. Oke, saya adalah praktisi pendidikan, masih muda. Itu umur saya. Iya, ada yang seumuran dengan saya? Jangan ngacung, Bu, jangan. Jangan ya. Oke. Pendidikan saya ambil S1 Tadris Bahasa Inggris. Saya ambil S1 dua kali, pendidikan guru, madrasah. Kemudian saya juga ambil S2-nya sama linear. Saya juga pengalamannya, ya namanya praktisi pendidikan. Sah, udah dibaca sendiri aja ya Bu ya. Saat ini saya punya usaha, sama Bapak Ibu juga ya. Ada usaha namanya El Mozafi. Kemudian saya juga pendidik di MA Ma'arif. Dan saya juga sebagai, kayaknya dia nggak terima gitu ya kalau saya memperkenalkan diri. Saya
Oke. Sampun. Nomor 3. Apa yang menjadi kelemahan saya? Kalau saya, kelemahan saya tuliskan sebagai orang tua adalah saya punya temperamen bawaan marah. Ya. Jadi dulu sebelum, benar sekali Bu Najma, yang menjadikan orang emosi kenapa? Karena belum tahu teorinya. Ternyata marah itu bisa dikelola. Nah, saya dulu belum tahu cara mengelola rasa marah, sehingga ketika saya melihat ada hal-hal yang tidak sesuai dengan keinginan saya, marah. Dan itu otomatis. Gitu loh. Gini Mbak Tan. Kayak kita tahu, misalkan saya lihat, saya detail masalah kebersihan misalkan. Spray saya ganti dan anak-anak itu naik, nyok-nyok gitu. Langsung auto, marah. Dulu sebelum saya tahu, ternyata marah itu bisa dikelola. Ya, itu saya. Kemudian, bagaimana aku dibesar penting Bapak Ibu? Sebelum jenengan menjawab, sebelum jenengan mengasuh anak, saya tanya sama jenengan. Dulu, bagaimana jenengan dibesarkan? Silahkan diangan-angan, yang punya catatan tuliskan. Ya, tuliskan bagaimana dibesarkan. Bagaimana jenengan dibesarkan? Yang terakhir, apakah hal yang ku ingat saat menjadi anak? Oke. Pada saat jenengan jadi anak dulu, apa yang paling gak bisa dilupakan Bapak Ibu? Kalau saya jelas, saya dulu pada saat pada saat dulu menjadi anak, saya itu pernah dihukum sama Umi. Dan itu tuh keinget banget sampai sekarang. Saya pernah dihukumnya, tapi keingatnya saya sampai sekarang. Saya juga keinget dulu Bapak itu subuh-subuh gendong saya. Dan itu keinget sampai sekarang. Gendong saja, ternyata mungkin Bapak saya itu punya dari hati gitu. Jadi ke saya itu sampai nancep digendong loh kelingan subuh-subuh gitu, sambil setelah sholat subuh gendong. Nggak tahu kenapa. Oke, terima kasih. Saya mau tanya sama Bapak Ibu. Oke, siapa yang mau menjawab di nomor 1? Monggo. Sudah dicatat kan? Monggo. Silakan berdiri, Ibu. Salam, Bu. Dengan Ibu siapa? Ibu Ika. Ibu Ika, baik. Ibu silakan di 5 poin itu dijawab. Ya, assalamualaikum, terima kasih Bu Lilis. Saya juga pendidik di TK, jadi saya minta ilmu untuk remajanya, saya belum menguasai. Untuk pertanyaan yang pertama, siapakah saya? Saya adalah Ibu Ika, seorang pendidik di TK, dan saya adalah mama dari seorang putra laki-laki bernama Habib. Saya orang tua yang sedikit demokratis ya Bu, di mana kewajiban yang dia kerjakan saya memberikan reward atau hak bagi dia. Yang kedua, kekuatan saya adalah saya dan ayahnya berkompromi, saya lebih baik menentukan dia dari segi bukan akademik tapi pembiasaan tepat waktu dan lain-lain. Yang ketiga, kelemahan saya suka marah. Kalau dia sifatnya telendor dalam sesuatu hal yang sifatnya agak artis, tidak pamit kalau keluar, makan tidak teratur, kemudian sholat dan ngaji tidak tepat pada waktunya. Saya sering marah Bu. Yang keempat, saya dibesarkan dengan keluarga yang insya Allah Umi dan saya memberikan kasih sayang dan materi yang menurut saya walaupun berkecupan insya Allah ya. Yang kelima, yang paling tidak bisa saya lupakan adalah masa kecil saya di usia 4 tahun, saya harus mencuci, masih ingat ya Bu ya, gak apa-apa ya. Saya harus mencuci pakaian saya yang baru operasi, karena saya anak tunggal, saya bisa melihat bagaimana itu darah dan sebagainya yang sebenarnya belum saya, itu saya masih ingat. Jadi kalau ada darah saya
sedikit Bu. Yang selanjutnya kenangan bersama abah saya, pagi saya selalu diajak jalan-jalan ke sawah untuk melihat sawahnya beliau. Terima kasih. Ya, mau ke Bapak. Monggo, satu Bapak yang mau berpartisipasi menceritakan ini, monggo Bapak. Monggo, terserah. Tapi enggak, saya tanya aja kalau begitu. Enggak, tidak apa-apa pun. Monggo Pak, berdiri, monggo. Silakan, Bapak. Bapak Kersa. Wadan. Jenengan. Oke. Baiklah, atau yang di belakang Bapak berefleksi silakan. Monggo. Silakan Bapak yang berkacamata. Gih, monggo kalau begitu silakan. Silakan. Tuh yang ke situ. Oke, monggo. Oh, di sini aja. Baik. Bapak, siapakah saya? Bapak. Dalam, oh ya, alhamdulillah. Oke. Okay. Sebagai orang tua ya. Amin. Baik. Apa yang menjadi kelemahan panjenengan, Pak? Sebagai orang tua. Marah. Oke. Kemudian bagaimana sih jenengan dulu dibesarkan? Apa yang paling diingat pada saat menjadi anak? Sekiru enggak, Pak? Alhamdulillah. Sambil istrinya mengandung, bukan jumpa ya jenderal bapak ini. Iya, terima kasih Bapak, tepuk tangan dong. Masya Allah sudah berbagi. Baik, penting sekali jenengan harus tahu posisi jenengan jadi orang tua itu orang tua yang kayak apa. Akan. Karena kalau jenengan belum tahu saya itu orang tua yang kayak gimana, bagaimana mau mulai untuk mendidik putra putri panjenengan. Next. Saya akan berbicara, kenapa saya bertanya bagaimana jenengan dulu diasuh? Ya. Terus saya juga tanya apa yang paling diingat pada saat menjadi anak. Oke, saya ulangi pertanyaan yang paling terakhir. Pada saat jadi anak, apa yang paling diingat, Bu? Pasti banyak. Boleh yang positif, boleh yang terserah panjenengan. Yang paling benar-benar gak bisa dilupakan. Suka jajan. Suka jajan, sama Bu. Kalau panjenengan, Bu? Waktu itu SD ya, mau setelika, terus sama ayah itu digini kan, Pak ini setelikanya kenapa kok enggak bisa dipakai? Katanya bapak gini, lek enggak iso digawe, didelok, opo, sing rusak itu sing endi, begitu. Akhirnya dari situ saya diajari membuka setelika apa yang rusak dari kabel-kabel dan sebagainya, itu saya belajar gitu. Dan akhirnya sekarang insya Allah kalau ada perlistrikan, perkabel-kabelan, insya Allah sedikit bisa. Kami buka setrikaan reparasi. Ini potensi baru ya, wali murid, oh jadi sedikit kebuka ya dirinya. Jadi dirinya sebagai reparasi, oh tapi itu berkesan ya Bu. Oke, itu diingat banget ya. Oke, legaknya ya yuk dibuka setrika nih. Oke, saya ke panjenengan. Ibu, apa yang paling diingat sebagai anak dulu? Mandiri, selalu belajar sendiri tanpa disuruh.
bergetar saat cerita masa kecil ya Bu ya. Kebayang, saya pun juga kalau ngomong bahas masalah ketika saya jadi anak, itu tuh rasanya kayak flashback, kayak kita kembali. Sekaligus emosinya, momennya, kebayang, keinget ya Bu ya. Jadi dulu jenengan sangat mandiri. Masya Allah. Oke. Saya ke Bu, apa yang paling diingat pada saat jadi anak dulu? Karena saya, abah saya dan umi saya adalah orang yang apa ya, menurut saya agak diktator di dalam hal putih. Penting sekali bagi saya itu tentang agama. Tapi hal, ada hal yang paling berkesan dalam hidup saya adalah mengenai beliau bagaimana menyarankan silaturahmi terhadap orang. Bahkan sampai lebaran dia kan, ini loh nenekmu, ini loh kakekmu, imanmu, sampai turun-turunannya tahu gitu. Itu hal yang paling menurut saya sampai sekarang dilaksanakan dan dilanjutkan. Masya Allah, tepuk tangan buat kita semua ya. Ya, jadi pasti ada hal-hal yang saat menjadi anak. Sama ketika 20 tahun yang akan datang, ketika anak jenengan ketemu saya akan tanya, bagaimana dulu jenengan kalian jadi anak? Pasti dia akan bercerita bagaimana sikap Anda pada dia. Paham gak Bu? Saya mau tarik benang merah. Bahwa pola pengasuhan masa lalu itu satu, membentuk karakter Anda sekarang. Jadi jenengan ini adalah hasil bentukan lingkungan. Kalau saya bilang saya pemarah, karena saya dulu dibesarkan dengan kemarahan. Kalau saya dulu, sekarang adalah suka orang yang suka bersih-bersih, karena dulu saya selalu ditekankan itu. Kalau saya dibesarkan dengan keputusasaan, karena saya sering melihat itu. Kalau sering dibesarkan dengan hukuman, saya juga akan suka menghukum. Kalau saya dibesarkan dengan demokrasi di dalam rumah, saya juga akan menjadi orang tua yang demokrasi. Jadi siap Anda hari ini adalah siapa Anda dulu? Bagaimana jenengan dibesarkan? Apakah kami Bapak Ibu merasa enggak bahwa jenengan seperti ini tuh karena dulu jenengan tuh dibesar dengan cara yang bagaimana? Ada yang orang tua yang memang nyun sewu, mereka diktator, keras. Obah menghukum, gepuk, nyabut. Bahkan nyun sewu Bapak yang pakai yang agak agresif seperti itu tadi. Nanti kita akan belajar memaafkan ya. Nanti di sesi setelah slide ini. Kita akan memaafkan bahwa orang tua kita itu cinta. Tapi cinta beliau semua adalah cinta karena tidak tahu cara. Mereka pun juga hasil dari didikan zaman dulu yang memang kita tahu. Indonesia itu dijajah dengan kekerasan, Romusa. Mbah-mbah kita itu bertahan untuk hidup itu harus. Kalau gini sabet baru jalan. Mereka belajar dari situ sehingga menekankan pada anak-anaknya bahwa ketertiban, kedisiplinan yang keras itu adalah yang terbaik. Gitu. Jadi kita maafkan ya Bapak Ibu. Nanti kita belajar tema maaf. Oke. Kedua, karena jenengan itu terbentuk oleh masa lalu, pengasuhan masa lalu, maka mempengaruhi cara mengasuh Anda sekarang. Karena pola pengasuhan di masa lalu itu adalah warisan. Memang Bapak Ibu jenengan gak pernah ngajari, le anaknya ngene. Tapi mereka mencontohkan. Jenengan yang merasakan jadi anak pada saat itu. Sehingga ketika jenengan merasakan bahwa kalau pagi nyapu, kalau enggak gelem nyapu, itu jenengan pola-polanya itu sudah kenal. Jadi otomatis ketika anak jenengan melakukan pelanggaran atau kebaikan, cara jenengan merespon sama kayak bapak ibu jenengan. Gimana, Boten? Apakah sepakat ya? Sampai terkadang dulu sebelum saya belajar lagi sangat sepakat, saya ulang-ulang kata-kata Bu Najma tadi. Kita gak bisa kelola emosi karena belum tahu caranya. Karena kita terlalu terpapar dengan cara-cara orang tua kita yang menggunakan ini, itu. Tentu gak semuanya buruk, tapi ada nilai-nilai baik yang dilanjutkan kayak ibu tadi. Bapak ibu kita mengajarkan tentang silaturahim. Dan dilanjutkan ya Bu.
Dan ada juga yang orang tua ternyata bapaknya ibu tadi ngajarin untuk membuka serika. Dan itu berkesan. Tapi saya yakin ada juga luka yang ditimbulkan orang tua kita pada saat kecil. Yang saya yakin saat ini jenengan pasti masih menyimpan luka itu. Setuju? Siapa dari panjenengan? Sekarang saya pengen jenengan itu jujur sama saya. Siapa yang saat ini masih ingat pernah terluka pada saat kecil yang dilakukan oleh orang tua kita? Selain saya terluka. Apakah dia mau jujur? Terluka hati dan batinnya? Gak pernah. Alhamdulillah. Tapi saya yakin panjenengan dulu pernah diginikan sama orang tua dan rasanya sampai kerasa gitu ya. Saya yakin seperti itu. Kalau gak ada, alhamdulillah, berarti mungkin pada saat itu pengasuhannya adalah cinta. Pengasuhannya penuh cinta, tidak menyimpan luka, tapi yang ada adalah memori-memori indah, sehingga itu dilanjutkan kepada anak panjenengan. Luar biasa. Sekali lagi yuk tepuk tangan buat orang tua kita. Ya, next. Kemudian Bapak Ibu, saya mau bicara soal inner child atau luka di masa anak-anak. Saya ngajak jenengan flashback lagi jadi anak-anak dulu. Saya masih ingat betul dibentak sama umi saya. Betul, tapi saya lupa kenapa saya dibentak. Saya pernah dimarahi sama bude saya, bahkan tetangga saya pada saya kecil. Tapi saya lupa kenapa sih marahi. Saya pernah diantem penghapus sama saya waktu SD. Tapi saya lupa kesalahan apa yang saya lakukan. Yang saya ingat hanya rasa sakitnya saja. Saya lupa, saya bilang ya kok sampai sakit. Dan ternyata sebelum saya belajar tentang mengasuh secara baru, saya itu melakukan itu, sih melakukan hal yang sama dengan apa yang saya dapatkan dulu. Jadi kalau saya dulu dibentak, saya yang bentak anak. Kalau dulu saya sering dihukum pada saat saya salah, saya juga menghukum anak, bahkan mengancam. Kenapa? Karena saya dulu diancam. Ancam berarti kayak yang kekerasan gitu. Lebih, ayo kamu mau ikut apa tak tinggal. Itu ancaman. Kenapa? Karena saya dulu digitukan. Kamu mau makan atau enggak? Kamu mau ini apa saya ambil? Kamu mau belajar atau HP saya ambil? Itu ancaman. Kenapa kita seperti itu? Karena saya digitukan. Ancaman, bentakan, hukuman, bahkan hukuman-hukuman yang itu tidak sesuai dengan kesalahan saya dulu. Saya sempat mengalami itu dan rasanya sakit sampai sekarang. Saya sampai ingat loh. Tapi ini bukan dalam rangka saya menyalahkan orang tua. Orang tua saya juga mengcopy, meniru apa yang orang tua bapak ibu saya lakukan. Makanya saya bilang bahwa pengasuhan adalah warisan. Maka sekarang bapak ibu, ayo kita putus apa yang gak baik, sudah gak cocok lagi, ayo diputus. Ganti dengan cara baru. Jenengan, kalau tadi disampaikan sama Pak Yoga bahwa kita harus mempersiapkan anak kita sesuai dengan zamannya. Kalau cara kita pakai cara lama, bagaimana bisa anak kita bisa survive, kuat, sedangkan tantangan di depan, Masya Allah. Ayo, bu, belajar baru. Sesuatu yang kita anggap itu sudah tidak tepat, mari kita hentikan. Dan mulai belajar cara-cara baru. Bisa dipahami, Bapak Ibu? Alhamdulillah. Nah, inner child ini adalah sesuatu yang terbentuk dari pengalaman kejadian masa lalu, ya, atau namanya adversity childhood experience. Itu membekasnya untuk pengalaman berat ataupun traumatik saat masih kecil. Kalau inner child itu enggak hanya luka aja, Bu Boten. Inner child ada dua, ada positif, ada negatif. Inner child itu apa sih? Pengalaman malu, sifat kekanak-kanakan di dalam diri kita. Saya yakin. Jadi pada saat anak-anak, kita itu kan ada memori gitu ya. Memori yang, kalau memori baik, itu sih kayak semangat. Karena dulu kita sering diajarkan semangat sama bapak. Itu tadi inner child yang baik ya, Bu. Kalau ada inner child yang buruk, contohnya saya sering dibentak. Jadi rasanya tuh kalau saya dibentak tuh kayak keinget banget sakitnya. Sama kayak waktu kecil.
dan jenengan pasti masih membawa. Saya yakin semua orang pasti masih membawa. Kalau ini masih ibu, masalah psikis, jiwa. Jenengan enggak. Aku enggak pengen mureng-mureng, tapi nyapu kok otomatis. Karena ingatan itu ada di alam bawah sadar jenengan. Kalau itu kecutek, langsung otomatis. Padahal babi mesti kita nangis-nangis, geter kan? Ya apa sih kok aku ngono? Iya, karena itu refleks yang berulang kita dapat pada saat kita kecil. Makanya Bapak Ibu, sejak anak tahu, mari berikan kebahagiaan tok. Mari kita bahagiakan mereka agar inner child mereka pada saat menjadi dewasa itu inner child positif semua. Kenapa? Enggak ada track record negatif, enggak ada. Enggak ada. Sehingga dia jadi manusia dewasa yang sehat mentalnya. Bapak Ibu pernah melihat ada tetangga yang dia itu usil banget sama kehidupan orang lain. Pandanglah bahwa mereka adalah orang dewasa yang sakit, yang tidak selesai dengan dirinya sendiri. Jadi ketika kita diopi-opi orang, kita harus paham. Yang saya hadapi itu, oh apakah dia bahagia? Tidak. Oh bagaimana dia diasuh? Oh ternyata dulu dia wajib militer, bapaknya samblek. Oh, jadi saat ini dia yang inner child-nya. Ya. Jadi pahami bahwa dia yang sakit bukan fisik, Bu, apa? Oke. Maka penting anak yang cerdas adalah anak yang bahagia. Orang dewasa yang bijaksana adalah orang dewasa yang punya masa kecil bahagia. Kalau masa kecilnya enggak bahagia, bisa enggak jadi orang dewasa yang bijaksana? Bisa dengan cara belajar. Dengan belajar tahu caranya. Oh, kelola emosi ki ngene. Oh, ben enggak marah ki ngene carane. Gitu ya, Bu. Mari silakan. Oke. Saya akan menggagas di sini kesehatan mental. Bapak Ibu, saya itu punya namanya organisasi sehat mental. Yang kami dampingi adalah kebanyakan orang tua yang punya inner child itu enggak selesai-selesai. Punya pengalaman masa lalu itu dengan luka yang enggak dimaafkan. Katanya sudah lupa. Iya, aku selali, tapi di dalam jiwanya itu masih tersimpan. Makanya dia kayak gampang stres, gampang muring-muringan. Kalau dapat masalah itu selalu apa namanya frustasi. Kemudian dia suka usil sama urusan orang, akhirnya dia stres. Ini mendampingi mereka dan banyak orang tua yang tidak sehat mentalnya. Kelihatan Bapak Ibu nyun sewu ya, sehat secara fisik. Tapi saya tidak tahu apakah yang jenengan pikirkan sekarang. Tantangan hidup apa yang jenengan alami di luar? Perasaan apa yang jenengan bawa ke sini bermacam-macam. Sehat, tapi hatinya, jiwanya, mentalnya. Kalau sekarang saya bawa assessment, jenengan saya tes untuk apa namanya range stresnya, pasti itu macam-macam. Kalau saya ngomong 10 sampai sorry, 0 sampai 10, mungkin ada yang pada keadaan lima. Sedanglah, saya ada lagi masalah, tapi saya bisa kelola kok. Ada yang nol, saya lagi enjoy nih. Gak ada jiwa mental saya sedang baik-baik saja. Tapi ada dari jenengan sekarang ini yang range-nya itu mungkin 10. Sehingga stres banget, Masya Allah. Dan saya gak bisa lihat, yang tahu adalah jenengan sendiri ya. Karena tantangan hidup itu bermacam kan, Bu. Ekonomi, anak, keluarga kecil, keluarga besar, kesehatan, belum lagi pandemi. Pasti itu mempengaruhi kesehatan mental panjenengan. Nah, mengapa kesehatan mental perlu diperjuangkan? Agar panjenengan bisa mengasuh dan memberikan yang cukup untuk anak-anak panjenengan. Tahan melihat dan dikopi. Jadi yang mereka lihat adalah kemarahan,
Nyun sewu, kalau istilah madurinya senggol bacok gitu ya. Jadi, buk. Bapak tekon, bu, nyamong. Mergo tas disatru tonggone. Bapak yo nek blonjo rong akeh ane sing senene. Terus bapak pulang malam anake sing ge sasaran. Itu sebenarnya adalah orang tua yang nyun sewu. Enggak sesal. Jenengan harus sadar bahwa jenengan sakit. Seperti kayak jenengan flu. Kalau flu itu kan langsung beli misakrin kan. Langsung beli paracetamol kan. Karena jenengan sadar bisa sakit, tapi jenengan enggak pernah mengakui bahwa sikis jenengan tuh bisa sakit. Kadilok nih tonggo, oh ya Allah loro, ya aku loro piye carane ben laras. Tapi jenengan alah engko lak mari dhewe. Akhirnya apa? Dengan cara melampiaskan engko mari dhewe, akhirnya anak. Dan anak di situ merekam, oh lek bar dilokne yukae mamaku ngene. Oh lek mamaku pas iki tokone sepi, berarti mamaku ngene. Oke, aku sok ben yo ngono. Ya, anak adalah peniru. Nah, itu kenapa harus sehat mental. Jadi kalau jenengan enggak sehat mental dan bisa dari sama kayak batuk pilek. Nah, ketika jenengan batuk pilek kan langsung cari cara kan, piye carane sembuh gitu. Ketika awak keju, kecetet kan langsung golek tukang pijet. Nah, tapi ketika jenengan stres, enggak pun jenengan menengai. Ada caranya mengelola emosi, nanti saya kasih tahu ya, Bu ya. Oke. Sekarang saya mau begini Bapak Ibu. Bertanya sama panjenengan. Bu, biasanya kalau jenengan marah pada saat apa nih? Ganti nih. Bu. Jenengan saat apa biasanya? Apa ya? Bersih-bersih biasanya. Oh, pada saat teng jeludak gitu langsung. Oke, okay, saya terima, Bu. Kayak kalau lihat teng jeludak gitu ya kadang gitu. Tapi ada teorinya, Bu, nanti. Ya, saya ajari kalian nanti. Bu, jenengan marah. Sehari berapa kali, Bu? Banyak kali. Enggak, tapi kalau pas marah itu pas banyak apa? Cicilan, waktunya cicilan gitu. Banyak cicilan, tas, Bu, tas. Akhirnya karena banyak cicilan setiap malam mencicil terus. Enggak bisa tidur kan mencicil. Gitu ya. Dan cara melampiaskan kemarahan biasanya kayak apa sih, Bu? Iya kan biasa hal-hal kecil, misalnya anak apa rewel gitu kan, minta ini minta itu pasti marah. Pak, anakmu pak, gara-gara sampean. Ternyata di mana-mana sama ya, di Malang juga sama ya. Iya, terima kasih Bu sudah pergi. Ya. Tapi jenengan tahu jenengan sakit. Pertanyaanku ngono, jenengan tahu jenengan sakit? Maksudnya? Nah. Sakit mental, Bu? Enggak. Wah, ino, dan itu pak, tadi sakit tapi enggak rasa sakit. Maaf, kalau saya bilang sehat mental, tidak simpel orang sakit jiwa loh ya. Gue leseng nyun saya usin stres, duat saya sembarang-barangnya. Tapi itu sebenarnya adalah, ansi tahu akumulasi, Bu. Jadi itu, kumpul stres satu, stres cicilan, stres anak, stres bucu, stres semuanya. Keluarga moro tuwo, sawah, gak panen. Kuwi kelompok dari akhirnya, Pak. Pak, Bu. Jadi, kalau bilang sehat mental itu tidak sesimpel wong sing ning RSJ itu, ODGJ dengan gangguan jiwa. Tapi sebenarnya kita itu juga stres. Saya juga sering stres, Bu. Dan saya alhamdulillah, karena nanti kita akan belajar kelola tentang stres, maka stres itu satu dapat stres, selesai sehat lagi, satu dapat lagi tekanan hidup dan kita kelola sehat lagi, bahagia lagi, anak bahagia, lahir dari orang tua yang bahagia, tepuk tangan dong buat kita semua. Bagaimana anak bisa bahagia orang tua nyapa Bu? Toko sepi. Bagaimana cara merespon itu dinilai sama anak, hati-hati ya Bu, hati-hati. Jadi kontributor akhlak. Jadi karakter itu sebenarnya diwariskan oleh orang tua apa guru ya. Kalau gurunya yang selalu ngasih itu ya nilai-nilai yang baik. Tapi kok di
bisa ngapusi, cah iki kok iso urik, kok iso ndelik-ndelik alasan akeh, kok ndi to kulaan iki jane. Ternyata usut-usut sing marahi wong tua. Nih, tapi jenengan enggak sadar yang marahi ya? Enggak pernah. Jari, tapi saya nyontohi loh. Contoh lebih nancep daripada nyarai. Oke. Nah, saya ngomong. Bu Irmi sehat mental? Ya, saya sehat sekarang. Tanya Pak, gini. Saya ke ibu-ibu yang muda yang biasanya stres itu. Ada yang muda nggak sih? Oke, Bu, jenengan saat ini sehat mental? Alhamdulillah. Saat 1 sampai 10 berapa? Tingkat kesehatannya apa sudah sehat benar 10, Bu? Berapa, Bu? Sampai berapa ya? Jujur enggak apa-apa, Bu. Dengan seperti itu biasanya kita cepat selesai kalau ada. Kan semua orang pasti punya tantangan hidup ya. Enggak usah diceritakan tantangannya, Bu. Tapi nyerinya lagi. Oh, alhamdulillah baik-baik saja. Ada yang enggak baik-baik saja? Cuman enggak apa-apa, enggak saya tunjuk kok. Oke. Nanti jadi suruh cerita cicilannya ya. Oke. Nah, menyadari bahwa jenengan enggak baik-baik saja itu awal dari sehat mental. Jadi kayak nyapu ya kok susah sih. Oh ya Allah, aku tes di setengah waktu aku gitu. Oke, berarti saya enggak sehat. Ketika saya merasa enggak sehat, saya bilang ke suami sama anak. Nak, ini baik-baik saja, cuma nyedek saya. Aku butuh 10 menit aja untuk kelola emosi. Ini ditiru anak saya, ketika dia pulang, habis dibully dari sekolah, itu kan anak-anak kalau dibully kan stres ya. Dia tuh pulang langsung gini, Mak, cek mah, sik. Aku tak kelola emosi ya, Mah. Gak bisa cerita, Mah, sik ya. Sik, dia minta waktu untuk kelola emosi. Nah, dicontohkan. Nah, kalau jenengan, sengap, anak pulang, ngapa tuh, Bu? Itu kan, gitu. Ya siapa yang dicontoh? Siapa? Bagaimana orang tua mengelola emosi? Dicontoh anak. Bagaimana orang tua sehat mental? Anak juga sehat mental. Kalau anak sehat mental, mereka akan bisa belajar efektif. Gitu ya, Bu ya? Oke. Nah, saya sebelum gini, saya mau bilang bahwa kadang kita tuh yang menjadi gak sehat mental, ulangi, yang menjadikan kita sehat mental atau yang menyebabkan adalah karena kita itu sibuk pengen ngontrol apa aja ya. Enggak. Aku pengen ngontrol anak. Pengen ngontrol harga pasar. Pengen ngontrol suamiku, pengen ngontrol semua yang sebenarnya tuh enggak bisa dikontrol. Akhirnya jenengan capek dhewe. Ngene. Pengen anakku manut tapi ternyata anaknya enggak manut. Capek mboten. Pengen mertuaku itu sayang sama saya ternyata mertuanya pilih kasih. Capek enggak? Pengen suamiku nurut apa yang saya katakan, tapi ternyata enggak terjadi. Capek enggak? Nah, dari hal-hal yang jeneng PKB-ku dikontrol, tapi sebenarnya mereka ada di luar kontrol jenengan. Akhirnya jenengan capek, jenengan stres, hidup jenengan tidak apa ya? Tidak maksimal, akhirnya respon ke anak juga enggak baik. Lalu apa nih yang bisa dikontrol saya nggak bisa? Ada teori namanya teori pangkas. Anak tonggo ngelok nih, pangkas. Yang dipangkas, bukan tetangganya ya. Pangkas, wes. Nggak usah dilebok nih. Oh itu bukan, itu di luar kontrol saya. Saya nggak bisa mengkondisikan tetangga ngomong apa, nggak bisa ya. Pangkas, ada misalkan pandemi yang hutang negara yang sangat banyak. Aduh, saya mikir, pangkas. Kemudian ada mertua yang gini-gini maidul, pangkas. Semua tentang mertua ya. Mertua saya baik loh, enggak ya, saya enggak curhat loh, Bu. Mboten. Enggak, mboten. Kemudian ada anak kita yang terpapar sama lingkungan, maaf ya, koncone nakal-nakal. Kemudian kita mikir banget sampai kita tuh enggak bisa melakukan tugas hidup dengan baik. Pangkas. Jadi mulai sekarang jangan harus pandai-pandai milah endi sing iso dikontrol, endi sing mboten. Paham nggih, Bu? Aja kabeh dilebokne kene enggak muat. Ya. Kalau itu ndak penting, pangkas. Oh, pangkas. Berita selebritis pangkas.
Iya, gitu misalkan. Kalau berduduk, anak saya pasti tahu, mama lagi labil ya, gitu. Anak saya tahu ketika saya diam, anak saya sudah tahu MC saya, oh mama lagi labil, iya mah, mama butuh sendiri. Bahkan saya pernah, saya kan di sini ada jaring ya Pak Yoga, karena saya itu adalah pengusaha perikanan. Saya masih di samping lihat ikan saya yang udah ambil panen tuh kemampul, kan bayangkan ya Bu Perita gitu ya, kan stres ya gitu. Anak saya bilang, mama butuh waktu untuk sendiri. Anak saya masih berapa? 10 tahun. Yang kecil ikut-ikutan, mah gepuk-gepuk gini berempati, mah tenang ya. Dia belajar dari siapa? Dari saya yang selalu nunjukin bahwa semua masalah hidup harus tenang loh, itu. Kemudian sifat bawaan anak kedua, rapi banget Bu. Anak saya yang kedua rapi sekali. Semua tuh detail, kakaknya acak-acakan, adiknya di, apakah sak tarangan? Iya gak bodoh loh Bu, tiba-tiba gitu. Sak tarangan, apa mana sak RT Bu? Apalagi jenengan sama suami yang tiba-tiba jadi sak tarangan, tapi gak sama gitu ya. Itu tuh bisa jadi stres saya, udah pangkas. Ya udah itu saya. Bu, pikiran jenengan itu kada stop. Gitu. Ini apa sih kok pikir terus ini? Menang. Tapi kan kita enggak bisa mengontrol pikiran kita. Lek kepikiran tiba-tiba elek tahu gue. Tadi enggak pikir mikir, tapi kepikiran. Pernah enggak? Oke, aku saiki seminar, delok Bu Ilmi, tiba-tiba kali aduh, sss. Iya enggak? Berarti bisa dikontrol enggak pikiran itu? Ya kayak lampu bangjo merah itu loh. Kalau bisa kontrol, tet. Bawa remote, pikiran stop. Oke. Bahagia dong kita kalau punya tombolnya. Tapi nyatanya sama Allah, pikiran itu tuh masih dihadirkan. Kalau begitu, ya udahlah, masih mikir. Cekep ya wes terusno gitu. Diterima aja. Tapi jangan pernah ditolak. Wes, aja mikir, tiba-tiba mikir neh. Jangan stres malahan. Selanjutnya adalah perasaan. Jenengan juga enggak bisa ngontrol perasaan jenengan, Bu. Wis aja mundur kaya ngene, aja. Misalkan jenengan dilokne wong. Loro kan? Kan pasti. Enggak sok. Lokne. Kayak mungkin. Pasti. Apapun momennya, pasti ada perasaan. Anak kita ranking. Momennya ranking, perasaan kita apa? Senang. Ada kematian, momennya kan kematian. Perasaan apa yang mengikutinya? Sedih. Kemudian pada saat kayak saya misalnya gagal panen, curhat. Gagal panen itu adalah momennya. Perasaan yang mengiringi apa? Sedih. Itu tuh sudah sepaket Allah kasih momen sama perasaan tuh sepaket. Tapi kan momen itu berganti-ganti ya Bu ya. Kadang kita senang, kadang kita suka, kadang kita duka. Diterima saja. Bisa, wis aja nduwe perasaan ngene misalkan. Lagi pegel. Iya, saya pegel, tapi dikelola, bukan ditentang tapi dikelola. Semua orang bisa pegel, semua orang bisa marah pada saat anak lihatnya anaknya itu tidak tertib. Siap anaknya ikut apa ya? Nyun sewu, kenakalan remaja begitu. Alor kancane sing enggak bener. Siapa yang enggak sedih kan? Ya, tapi dikelola. Nah, kesemuanya itu enggak bisa jenengan kontrol. Maka jenengan jangan pengen ngontrol suami, pengen ngontrol anak. Seolah anak itu kudu digini tek-tek ngene le. Baiki ngene. Anak itu enggak kayak itu. Semakin dikontrol dia semakin enggak suka. Tapi anak itu diberikan caranya nanti ya. Kemudian yang bisa dikontrol apa? Satu, apa? Perilaku jenengan. Apa pun emang jenengan, mau sedih, mau lagi banyak pikiran, yang paling harus jenengan usahakan adalah bagaimana jenengan merespon lingkungan. Ketika saya banyak pikiran, anak saya, mam, oke nak, meskipun ini gemuruh. Kemudian ketika tetangga tiba-tiba, Mbak Yumi, yuk, meskipun pikiran lagi sibuk. Nah, ini enggak bisa saya kontrol, Saya bisa rasakan, sadari, tapi saya boleh memilih mau bersikap
seperti apa. Tapi kebanyakan kan enggak. Mau sini sakit, ini meneng. Ditekuk, enggak akan ditekuki sama anak. Iya ya, mam, pilihnya sendiri. Lalu apa? Mama itu kesel, gak ngerti mamanya emosi. Mamam, sik. Nah, berarti kita dipengaruhi oleh pikiran, emosi kita. Dan maaf itu ditiru. Apakah Bu? Di. Berarti siapa contoh baik sama buruk? Orang tua. Orang tua adalah pendidik pertama dan paling utama. Bayangkan, Bu Najma, Pak Yoga di sini hanya setahun saja. Meskipun sudah beliau, sudah 16 tahun, sudah ber-10-10 tahun. Hanya setahun saja ngajari anak jenengan. Kenapa? Ini di kelas, di guru kelas. Kan ya 3 tahun itu aja kalau dia terus jadi wali kelasnya. Tapi jenengan anak TK guru nih, anak MTS jenengan panggah guru nih, anak somben babaran menikah jenengan panggah guru nih. Emang jenengan bisa ditukar sama anak siapa gitu? Aku boleh enggak libur sehari jadi ibu? Tukar sama anak yang ranking, Bunda cuma bisa enggak tukeran orang tua gitu kan? Aku pengen dia anak singkat, enggak bisa. Tapi guru, meskipun dia udah bertahun-tahun, murid saya ganti per tahun, tapi anak jenengan enggak. Makanya kalau jenengan enggak belajar, enggak upgrade, akhirnya ternyata yang paling memberi ilmu kebaikan sama keburukan adalah orang tua. Enggak loh, ada tuh orang tua yang enggak ngajari baik tuh? Enggak ada, tapi mereka mencontohkan. Dan anak adalah peniru ulung, penterjemah yang buruk. Dia enggak ngerti lah orang tua itu gini tuh maksudnya apa, dimarahin. Saya sampai bingung kenapa saya dulu dipukul ya. Apa salah saya? Yang diingat adalah mukulnya, bukan saya dipukul kenapa. Akhirnya saya kan gak tahu, sampai dewasa saya baru, oh ternyata dulu. Kan nunggu dewasa, tapi kan dia sudah terluka dari kecil. Bagaimana jenengan bisa menghapus luka-luka yang jenengan gara-gara? Sik, tak anjem. Sama mau dijak apa ditinggal, mau mandi sekarang apa tak tinggal. Itu tuh sakit bagi anak itu. Ya? Kayaknya kecil, tapi itu Masya Allah ke hati, sampai nunjuk gitu ya Naudzubillah. Apalagi jenengan mengatakannya dari hati, emosi dari hati. Bucang, buah, Masya Allah, langsung blok. Jadi kalau saya tanya ya, jenengan harusnya itu saat ini lagi dan kalau ditanya ngelatih, mama, wah mamamu mana itu? Iya mama silakan ke depan, ini real, ini cerita. Ketika ditanya, mak, gimana? Kamu sayang enggak sama mamahmu? Enggak. Kenapa? Mamah jahat. Bentak-bentak. Saya enggak mau sinau, disuruh sinau. Saya enggak pengen latihan, disuruh latihan. Iya, dia sukses tapi hatinya sakit. Ya. Jadi buat apa kalau anak kita tuh sukses tapi menyimpan banyak luka yang pada itu, luka itu akan dia bawa sampai dewasa dan akhirnya menjadi dewasa yang tidak bijaksana. Tidak bisa mengelola emosinya. Oke. Jadi pangkas ya Bu, sekarang mulai, sekarang apa yang gak penting, pangkas, oh ini di luar kontrolku, ini di dalam kontrol saya, ini di luar. Tapi bukan tidak peduli, enggak, cuman apa, gak usah bebeki pikiran, biar kita sehat, amen. Oke, next. Oke, kenapa penting agar sehat mental? Kita perlu punya regulasi diri, regulasi siapa ya? Manajemen emosi, dikelola. Jadi rasa emosi boleh, manusia Bu, marah boleh, yang gak boleh marah-marah. Marah boleh, yang gak boleh apa Bu? Marah, iya saya marah, tapi gak boleh marah-marah. Karena sebagai manusia kita juga perlu menghargai pesan kita Bu. Iya ya aku sih marah, iya. Kamu marah ya gara-gara ada konflik sama suami ya, tapi jangan responnya ke anak jadi beda. Nah itu perlu jenengan punya ilmu bagaimana cara meregulasi diri atau mengelola emosi. Bisa toh Bu? Bisa. Tapi butuh latihan. Dulu saya tuh apa-apa langsung auto marah. Tapi karena sering latihan, sekarang saya misalkan mute gitu langsung. Oke, tenang ilmi, tenang. Kenapa? Latihan. Seperti menghapus kebiasaan jenengan pada saat kecil, kemudian mulai sekarang belajar, ya jenengan latihan dulu. Gitu ya. Kenapa penting jenengan kelola emosi? Satu, biar sehat men. Sehat mental ternyata sakit gak Bu? Jenengan bisa terserang sehat
stres nggak? Dan stres itu kalau mau datang kapanpun dimanapun dan kan sehari aja pagi hujan, sore panas bisa. Apalagi hati, pagi senang, sore sedih. Siapa yang nyangka? Iya kan? Tapi kalau kita nggak pandai mengelola, akhirnya respon kita itu dicontoh sama anak gitu, dan kita stres sendiri. Oke. Dua, biar nggak baperan gitu. Ayo, udahlah. Oke, dikelola. Ketika dilokni wong, set, manjur, iya, sakit pada saat itu. Tapi kelola. Kenapa? Biar emosi kita selesai pada saat itu juga. Besok wes ganti emosinya. Soalnya apa? Karena tantangan hidup terus, Bu. Hari ini dapat masalah, besok pasti ada tantangan lagi. Kalau jenengan satu hari ini enak gak selesai, besok ketambah. Jenengan gak sih? Saya punya kakak. Beliau itu terkenal sabar banget. Orangnya sabar. Sabar, ya memang sabar. Tapi ternyata kemarin dia gangguan jiwa, sampai enggak tahu namanya siang dan malam. Ngurus anak kayak dia mandi atau belum juga enggak sadar. Saya siapa, saya anak kamu enggak tahu. Kenapa? Karena ternyata dia itu kelola emosi tapi memendam. Ya. Memendam sama mengelola beda. Jadi kalau jenengan ada tantangan hidup, jangan dipendam. Jebrotin nang anak. Dikelola, diselesaikan. Setelah selesai, netral lagi. Besok dapat lagi, kelola lagi. Besok sampai kapan? Sampai Allah menundut kita, tutup. Ya. Sampai kapanpun kita pasti akan punya tantangan hidup. Sampanpun jenengan pasti terserang stres. Dan kemampuan mengelola emosi diperlukan setiap hari. Oke, kedua, hidup dengan produktif. Kalau kita nggak stres, kita enak ya kerja ya. Gini, badan kerja pada saat pikiran kita kepuk, itu kan nggak nyaman ya. Akhirnya, bang. Akhirnya, saya sering ketika saya di toko, ada yang, iya bu, selamat datang. Ada yang, iya bu, berapa? Ini reseknya. Itu tuh, mbak ini lagi nggak baik-baik saja. Kan kerjanya nggak produktif. Akhirnya apa? Jadi korban kan orang lain kan? Iya kan? Dan itu ditiru sama orang ini. Besok lagi kalau dia kayak gitu, dia meniru apa yang dilakukan. Nah, jadinya apa? Jariah keburukan. Na'udzubillahimin. Meningkatkan hubungan. Kalau kita pandai mengerti hubungan dengan sama suami, sama mertua, sama tetangga, sahabat, sama anak itu baik. Kenapa? Kita tuh dalam pose bangun tresno, Bapak Ibu. Bangun tresno. Ya? Oke, okay, next. Ini adalah cara kelola emosi. Nah, sekarang saya berbagi bagaimana saya mengelola emosi saya. Saya juga semanusia jenengan, Bapak. Salah hidup saya banyak banget. Kayak seolah-olah sandulnya susah dewe. Tapi ternyata Allah itu maha adil. Pasti tantangan juga jenengan rasakan. Ini caranya, Bu. Pertama, kalau jenengan dapat masalah, atau saat jenengan lihat anak jenengan gak tertip, apa ya Bu yang paling sering jenengan? Anak jenengan HP-an gitu ya. HP-an los, dikongkong gak kena misalkan. Emosi gak? Emosi. Hal yang paling pertama adalah, satu, ambil jeda dan kelola pernapasan. Kalau seperti itu, saya sudah menganggap, oh ini gak aman, saya lagi emosi, saya jangan ketemu anak saya dulu. Jangan pernah ketemu dia, sampai langsung menutup diri, ngancing gitu. Enggak, tapi jangan ketemu, jangan membuka percakapan, jangan bertanya kepada anak pada saat jenengan labil. Paham Bu? Kalau jenengan pulang ini nanti nanti biasanya kalau saya kerja, saya pulang itu saya tanya, ini lagi labil apa emosi ya? Oh, tadi ada masalah kerjaan, saya belum siap pulang. Saya mesti minggir di pinggir jalan, setelah diri, oke Ilmi sudah siap ketemu anak belum? Kalau kamu masih kayak gini, nanti kamu gak bisa melayani anakmu sepenuh hati gitu. Anakmu akan lihat betapa kamu gak bisa kelola emosimu, kamu akan lihat kamu marah-marah, anakmu akan lihat dan itu ditiru. Kalau kamu meniru sama aja kamu berjariah keburukan sama anak, karena ditiru sampai nanti dia dewasa. Dari situ saya gini, ambil jeda dan kelola pernafasan. Saya pernafasan begini Bu, kayak bismillahirrahmanirrahim ya, menyetabilkan. Ada banyak
cara. Kalau saya kepernafasan, mungkin ada yang ketika stres makan dulu, atau ada yang wudu, ngaji dhisik, ada yang dia menengung sih. Kalau saya biasanya pernafasan sama menarik diri. Ketika saya pulang, anak saya, mama. Yang satu, ini saya lagi enggak baik-baik. Saya bilang ke anak saya, nak, siang remaja, nak, sebentar ya, saya minta tolong handle adik. Saya sedang tidak baik saja. Anak saya paham. Oh, mama butuh waktu sendiri. Iya, kalau nanti mama sudah siap kita bicara. Diterjemahkan. Atau pengen ngancing, biasanya kan nesu, jet, kamar ya. Kalau saya pamit dulu, nah nesu pamit. Iya dong, kita ngajari anak. Kalau dia suatu saat nesu, dia bilang sama orang tuanya, kita gak panik. Saya juga gitu, biar anak saya gak panik. Mama aku nyapa yo. Ternyata mama sedang mengelola emosinya. Saya bilang, nak, mama butuh waktu sendiri. Saya butuh tidur sebentar aja. Nanti tunggu mama dulu ya. Mama sedang labil. Saya jelaskan, oh iya ma. Ternyata ditiru. Ketika dia juga sedang, kan anak juga biasa stres ya kayak kita. Kalau kita sama anak-anak masalahnya beda. Kalau remaja masalahnya dia dibully, gak dibolok koncone. Itu masalah berat banget. Jadi ketika dia merasakan itu stres, dia tuh enggak langsung saya, apa namanya, enggak langsung saya tanya-tanya, enggak. Dia langsung, mah, sebentar ya mah, aku tenangkan diri. Oke, silakan. Kita kan enggak khawatir. Besok-besok kalau dia mungkin udah kuliah, tiba-tiba dia mengurung diri, dia akan pamit, mah, untuk beberapa saat mungkin saya pengen sendiri ya mah. Mungkin saya enggak akan banyak bicara, tapi tenanglah, saya enggak marah sama mama. Tapi saya sedang kelola emosi. Enak enggak, Bu? Terus Nina tinggal berdoa, ya Allah semoga urusan anak saya dilapangkan, semoga kondisi mentalnya disehatkan. Ya enggak? Jadi enggak perlu ya apa saya? Ya Allah, nanti bilang, malah dia akan masih, iki ibuku pilih tau jadi. Saya kan lagi sakit mentalnya, Bu. Enggak, malah nambah, ini enggak terpikir dan lain sebagainya. Masya Allah, na'udzubillah min dzalik. Itu cara sekarang, cara baru. Setelah saya ambil jeda dan kelop pernapasan, saya menerima segala overthinking, overfeeling sebagai fitrah manusia. Ketika saya ambil jeda, mendelik, Ibu, saya mendelik. Ambil jeda itu apa ya? Menarik diri. Tapi kalau ada situasi yang jenengan enggak bisa menarik diri. Contoh anaknya nakal, anaknya tukar. Kan jenengan enggak bisa. Sik ya, ora tak ngalih. Enggak bisa. Kencut. Ditinggal. Artinya jenengan tadi enggak pernafasan. Pada saat jenengan menenangkan diri, jangan membuka pembicaraan sama si remaja dengan si. Jenengan, anak remaja itu perlu orang tua yang tenang, ya? Perlu orang tua yang tenang. Ketika interogasi anak, jangan kelola pernah apa emosinya dulu. Ya, aku sedih anakku nggak naik, misalkan. Jadi pulang, hai nak, kamu nggak naik loh. Coba, ibu yang menerima tanpa drama itu namanya. Enggak, jangan. Ah, anakku enggak naik langsung. Semua loro mulai teng. Anaknya sudah bisa baca. Oh, ini melakukannya bungkus. Ya Allah. Langsung anak langsung ngambil satu. Enggak, masih. Aku dikolekan jagung. Iya, jangan perlu pulang. Kelola, ya Allah, anakku enggak munggah. Oke. Apapun pikiran dan rasa saya, ini juga di luar kontrol saya. Ini adalah latihan saya kelola emosi. Pulang. Hai Nan, jangan bahas itu dulu. Hah? Pasti aku munggah. Ketar ibuku. Nah, ya makan yuk bareng. Ternyata pas makan itu dia sedang ngerasa ibuku kenapa ya? Beda banget, udah baik. Ternyata, "Nak, saya ibu bantu. Apa sih selama ini yang menjadi kendalamu?" Kan enak. Oh, ibuku jadi angel. Dia langsung, maafkan aku ya maaf. Ya tak itu. Kalau jadinya udah langsung, dum, udah garang dulu, senggol bacai. Anaknya langsung menutup diri, defension. Otaknya nyala, kling, tahu reptil? Reptil adalah orang memiliki semua makhluk di mana dia mempertahankan diri. Kayak ular, anaknya gak gepok, ngadek. Ya anak jadinya gitu. Kalau jadinya sudah gini, anak jadinya pasti sudah, gede. Menyepakkan argumennya dengan nadanya tinggi, dia naik satu oktav, ini naik dua oktav, dia tiga oktav, ini ya nanti pulang dikelola. Yang perlu dikelola apa? Rasa bahagia juga perlu dikelola.
PNR ranking bijinis 100 KPM mulai anaknya bingung ya kan mau enggak ya elegan ya. Hai nak, habis itu diapresiasi, diajak ngobrol, ah seneng ternyata kamu begini gini ya, dia makin oh elegan sekali mama aku gitu. Yang enggak biar enggak jong gitu loh, kalau dia buruk kalau dia baik lah biasa aja, sambil dikasih apresiasi ya, nanti pulang di kelas sambil bawa rapatnya ya. Kemudian kalau sudah mengelola, mengelola itu gimana sih? Pada ini saya cerita saya aja ya. Saya mengurung diri, saya tuh begini. Saya terima, oh ya Ilmi, kamu tadi sedang ada masalah di kerjaan. Kamu tadi berbeda pendapat sama teman. Yang kamu pikirkan saat ini, aku mikir no. Kataanmu saiki lagi nyesek, ya wes. Itu kudu disadari. Oh iya aku mang tas dilokne tanggaku. Ya loro, iya, tapi kan aku ke anak enggak boleh kelihatan kayak gini gitu kan. Terus kemudian saya begini. Setelah itu disadari, ya diterima. Aku moh, jangan bilang emoh. Ya Allah, memang saya sedang harus menerima perasaan ini. Nggih kula tampi ya Allah, istighfar sakrantikan. Pernafasan, yin dan benar. Karena pada saat kita itu sekalian darah itu melaju cepat dan biasanya di otak itu nggak bisa berpikir bu, ya nggak. Kalau dalam keadaan itu tenangkan dulu, minum, duduk, jangan bilang apa-apa dulu sama siapapun karena nyate. Tahu nyate bu? Nggak tahu kak ibu-ibu pak. Kalau bapak-bapak biarin bu, bapak-bapak nggak kena ditekoi. Menangis, gue pacul. Oke, kemudian setelah itu terima. Banyak pikiran pada saat kita banyak sekali rasa sedih. Ya Allah, alhamdulillah. Dia patrah wayai sedih. Kan dia ingin aku seneng. Jadi rasa sedih, rasa suka itu hanya tamu. Apa pak? Napa? Tamu. Gak ada yang benar dia itu melekat terus, tapi yang melekat adalah rasa syukur, ya beda ya. Rasa senang, rasa sedih itu tuh kalau dia masih pengen bertamu ya nggak apa-apa, diterima aja tamunya, tapi jangan sampai mempengaruhi perilaku, jangan sampai jenengan terpengaruhi sama tamu. Kalau senang perilakunya, ah yes kamu mati kepok, aku senang kok gitu. Tapi pas lagi sedih, dapat tamu sedih, kita langsung gak bisa berespon baik. Berarti kita terpengaruh oleh tamu kita. Bapak ibu, tamu perlu diterima saja. Dan tamu kan jenenge tamu kan bersilih berganti toh. Iya kan? Kadang senang, kadang gak. Ya memang sama Allah masih disuruh untuk melatih mental kita biar makin tangguh. Selanjutnya, nah cukup menyaksikan apa yang dipikirkan itu nanti. Oke, buat kesana. Nah, kalau sudah ambil jeda, kayak saya tadi kan ke kamar ya bu, ceritanya saya ke kamar sudah pamit sama anak saya. Nak, mama menenangkan diri. Saya di kamar. Oh iya, saya memikir apa yang saya pikirkan saya tulis. Oh, pikirkan temannya, kata-kata temannya tadi yang nyelekit banget. Ya, apa perasaan Ilmi? Oh, perasaannya sedih sesek karena saya tuh nggak seburuk yang dipikirkan. Itu kan nyesek. Setelah itu, oke, menerima. Ya Allah, ya wis, ini tamu memang saya harus merasakan ini. Dan ini gak lama kok. Karena gak ada yang benar-benar abadi. Tapi kalau rasa syukur, tetap insya Allah kalau dibangun terus. Masih seneng, masih susah, tetap syukur. Setelah itu, cukup, yes. Terakhir, oke, saya sudah tahu nih mau keluar kamar. Gak mungkin kan saya tetap di kamar terus. Nanti kalau kamu tetangga saudara perilaku apa ya kontrol ya nggih. Jadi lek ketemu hai nak, terus dia tanya gimana, alhamdulillah agak sedikit teratur. Jadi dia sampai berempati, mah sabar ya mah. Setelah dia tahu saya enggak baik-baik saja dan saya berusaha untuk baik-baik saja, dia lihat sampai dia bilang ketika dia sedih, dia sakit, dia bilang, nak ayo kita makan di luar yuk. Ayo mah. Tapi dia sakit sebenarnya. Kenapa dia bilang tidak? Karena mamanya wis kadung seneng. Jadi dia tidak mau mengajukan mamanya dan dia bilang, Dukan kenapa kamu gak bilang kalau kamu panas? Saya belajar dari mama. Apapun rasanya kita harus menampilkan yang terbaik untuk orang di sekitar kita.
dan itu membuat saya nangis gitu. Oh ternyata saya dicontoh. Dan dia pernah dilokne kancane gitu. Dek kamu kenapa? Saya panas mbak. Walah paling ya alasan. Mah sakit dilokne alasan mah. Terus ya gak apa-apa tetap senyum. Saya kelola bahwa mungkin mbak itu ya dia belum bisa mengelola perilakunya. Tapi saya perlu untuk berperilaku bahwa ya meskipun saya disakiti seperti apa kelola dan saya ya udah kayak gitu-gitu perlu dimiliki anak kita. Dan itu perlu dicontohin, enggak iso diomongin. Saya ngasih tahu jenengan praktek loh, Bu. Kalau enggak praktek enggak ini akan ngabar pulang dari sini besar. Praktek ya. Oke. Okay. Yang pertama ambil ya jeda. Jangan berbicara membuka komunikasi dulu pada saat jenengan labil ya. Oke. Okay. Next. Ini kisah nyata. Kisah nyata ini adalah saya kan punya apa ya? Punya sekolah orang tua, punya komunitas sekolah. Jadi orang tua yang saya dampingi itu mereka sekolah bagaimana menjadi orang tua. Dan sudah siap ya videonya. Ini saya minta kemarin, mah boleh enggak saya minta testimoni jenengan bagaimana jenengan diasuh dan bagaimana jenengan sekarang. Bisa di play sekarang. Jadi ini dia bersedangan dan alhamdulillah dia cerita bahwa saat dia jadi anak itu kayak apa, sekarang dia mendidik itu kayak apa, itu tuh dia ceritakan. Belum bisa? Oke, jadi itu ya Bu, kalau jenengan lagi emosi, jangan membuka, dikelola dulu. Cara mengelolanya bisa beda-beda kadang. Nah ini nih Bu, jenengan tahu gak kenapa jenengan emosi? Biasanya yang membuat kita emosi adalah satu, ngan, tuh, dua, ca, tiga, lapar. Iya loh Bu, terkadang tuh kita nyapa sih aku kok respon Allah aku mang ngantuk. Sehingga ketika saya sedang ngantuk tuh anaknya tahu mama ngantuk nih jangan tanya senggol bacok ya. Kalau mama kalau misalkan saya pulang dalam keadaan lapar saya harus makan dulu biar respon saya ba. Jadi kalau jenengan lagi labil tanyakan dulu sudah makan belum. Jenengan capek enggak? Kemarin saya responnya udah masya Allah acak-acakan. Saya bilang nak mama capek banget mama pijit dulu aja gitu. Setelah pijit badan enakan, biasanya respon saya bagus. Jadi biasanya kenapa kita emosi? Ada kebutuhan diri yang belum terpenuhi. Oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Diana Rahmawati. Saya ibu satu orang putra, usia 10,5 tahun. Saya akan menceritakan pengalaman masa pengasuhan saya. Saya diasuh oleh orang tua yang satu temperamental, yang satu agak sabar. Tapi waktu diasuh lebih banyak dengan temperamental, maksudnya dengan bapak saya. Saya kerja pagi pulang sore, jadi waktunya itu saya habiskan dengan bapak saya yang temperamental. Bapak saya itu tipe yang temperamental, yang suka marah-marah, yang suka bentak-bentak, yang ketika dia menyuruh saya harus segera melaksanakan, yang saya tidak boleh kemana-mana, saya harus di rumah, harus patuh, harus taat, seperti itu. Ketika saya melakukan kesalahan sedikit saja, pasti teriakan itu akan terdengar. Ya, begitulah masa kecil saya yang saya rasakan. Dan ketika saya dewasa, saya merasakan dampaknya. Saya jadi kurang percaya diri. Saya jadi pemarah. Saya takut ketika ke lingkungan yang baru. Saya takut ketika bicara di depan umum, apalagi di depan kamar ini, ngedek sekali saya. Ya itu salah satu mungkin dampak dari pengasuhan masa kecil saya.
Dan satu lagi, saya sangat sulit mendengarkan pendapat orang lain. Karena masa kecil saya juga tidak pernah didengarkan pendapatnya, gitu. Tua itu akan berdampak ke anakku. Dulu itu saya menjadi orang tua yang seperti monster, kata anak saya. Suka marah-marah, suka mencubit. Ketika saya menyuruh juga harus segera dilakukan. Ya Allah, Masya Allah, Astagfirullah. Itu saya dulu ya, seperti itu. Semoga dimaafkan oleh anak saya. Dan itu dampak-dampak yang kurasakan saat ketika aku dewasa dengan pengasuhan yang masa kecil yang diasuh oleh orang tua yang temperamental. Seperti monster, kata anak saya ya, suka marah-marah, suka mencubit. Ketika saya menyuruh juga harus segera dilakukan. Ya Allah, Masya Allah, Astagfirullah. Itu dulu ya, seperti itu. Semoga dimaafkan anak saya. Oke, terima kasih. Dan apa yang aku rasakan saat ketika aku dewasa. Jadi itu Bapak Ibu, ternyata pengasuhan di masa lalu itu membangun siapa orang tua kita, seperti orang tua apa sih? Dengan pengasuhan. Iya. Jadi beliau ini merasa bahwa dirinya adalah orang tua jilid dua. Karena dulu dia itu, ya, contoh-contoh yang diberikan Bapak Ibunya, Bapaknya terutama. Itu tuh Masya Allah. Jadi sekarang merasa dia belajar kondisi, belajar bagaimana respon sama anak, tidak lagi mengkontrol. Siapa sih yang mau dikontrol gitu? Kan anak-anak khalifah fil akhir, pemimpin. Masa pemimpin disuruh-suruh, dibentak-bentak? Masa pemimpin disuruh sana-sini harus patuh, ketika dia berontak dihukum? Ya, enggak ada pemimpin yang seperti itu. Adanya pemimpin diberdayakan. Jenengan tuh mencetak para pemimpin. Jangan jadikan pemimpin yang pemarah, pemimpin yang suka apa ya, semaunya senapa, karena orang tuanya menggitukan dia gitu. Jadi mari jadi orang tua yang jilid dua. Masih ada kesempatan sebelum dia hidup dengan keluarga kecilnya. Sekarang bangun Tresno. Kalau saya ngomong sama ibu-ibu PAUD, saya bilangnya nabung Tresno. Karena masih kecil ya, nabung Tresno nek atine anak. Tapi karena anak sudah SMA, sudah MTS ya, remaja, saya yakin pola pengasuhan yang sudah jenengan tanamkan beragam. Dan itu enggak salah, enggak apa-apa, kita maafkan karena kita belum tahu. Sekarang sudah tahu, ayo bangun Tresno. Apa Bu? Bangun Tresno neh. Saya enggak tahu bagaimana orang tua seperti apa di pemahaman pemikiran anak jenengan, pasti dia punya penilaian bahwa ibuku begini, bapakku begini, gak apa-apa. Tapi ayo kita berkesempatan kedua untuk menjadi orang yang mencintai lebih baik. Oke, okay, next. Selanjutnya Bapak Ibu, nah ini soal mental lagi. Kenapa sih saya sebelum ke mengenal anak remaja itu jenengan perlu sehat mental dulu, kenapa? Karena orang tua yang sehat itu anaknya pasti bahagia gitu. Kalau orang tuanya beriran, kalau orang tuanya perasaannya sedih terus, anaknya pasti apa ya, atmosfernya, energinya juga negatif. Lihat orang tua nggak ceria sama sekali, anaknya selalu bilang, mama aku tuh senang kalau mama ceria. Oke, bantu mama ceria ya, gitu. Nah, aku pikiranku dan perasaan, bu, ya, bapak, ibu, kita itu ini loh, anak-anak dan kendaraan ini itu adalah pikiran sama perasaan kita. Sibuk nggih? Sibuk badan. Kayak kendaraan aja kita gimana? Kita lihat saja mereka lalang, dilihat aja, diterima. Oke. Nanti insyaallah itu akan mereda. Tapi kalau jenengan, wes. Ah, nggih. Jadi dilihat aja. Oh, lagi nggih, cukup di saja nggih. Enggak usah ditumpai. Tahu ditumpai. Kan jenengan terlalu menunggangi rasa marah, pasti efeknya jenengan marah-marah. Paham nggih? Jadi cukup sadari, dilihat bene sibuk, bene wis, oh patra saya manusia. Bisa dipahami? Oke. Sekarang masih ada yang sibuk pikirannya? Kalau saya sibuk, karena ini saya menyiapkan materi untuk hari selanjutnya, ini belum, jadi kepikiran. Tapi saya lihat, oh ya ini lagi sibuk. Tapi kan saya tetap terlihat santai.
Next. Mbak Rian. Nah, sekarang saya mengajarin jenengan mindfulness. Bene sampean jadi orang tua yang sehat untuk anak-anak. Saya mengajak jenengan saat ini untuk mindfulness. Mindfulness itu apa sih? Coba pusatkan saiki hidup kita itu sekarang dan di sini. Saiki lho urip jenengan. Ojo kepikiran ndek ingi, ojo kepikiran besok piye sesuk sego mangan opo gitu ya. Ya iya dipikirkan, pasti pikirkan, kita punya rencana. Tapi jangan terlalu overthinking sehingga ya Allah, sehingga sampean kehilangan anaknya sinau, tapi sinaoni mah ya disinaoni, tapi pikiran kita kemana mah? Mana? Pernah enggak kayak gitu? Enggak sepenuh hati, sepenuh badan sama anak, pernah enggak? Pernah. Kenapa? Karena kita enggak mindfulness. Saya mengajak jenengan untuk mulai sekarang penuhi kebutuhan mendasar sebagai manusia. Makan, minum, istirahat silahkan dicukupi. Karena anak itu pengen butuh orang tua yang sehat. Sehat mental itu didukung dari sehat fisik juga. Paham Bu ya? Jadi kalau makan, jangan makan ngenteni anak-anak sih. Makanlah dulu, apalagi ibu-ibu. Kenapa ibu-ibu sering marah saat pagi? Karena dia capek, dia lapar, Pak. Kalau pagi-pagi istri marah-marah, dia lapar. Wes Bu, mamu sik ono, Bu. Sik to ben anakku mamu jusik, mam sik sampean. Kalau sampean sudah mak bisa melayani anak-anak dan suami kita. Ngaten Ibu. Jadi kuale anakku sik, aku enggak mangan lah anakku ro mangan. Keliru. Makanlah dulu, ya. Kemudian tidur. Jangan main-main soal tidur Bapak Ibu. Ketika kita ngantuk, respon kita udah enggak bagus. Beneran. Jadi jam tidur juga harus dikelola. Harus istirahat. Kemudian kalau istirahat perlu. Kalau rasa capek itu alarm. Biasanya kalau udah capek responnya bagus. Saya aja kalau enggak pijet itu aduh. Hai. Biasanya, "Mah, ya Nak. Ini Mah." Ya. "Mama kenapa sih?" gitu. "Mama capek." Ya, jadi istri yang labil itu kadang-kadang istri yang capek, ya. Lapar, ngantuk ya Pak. Oke, kemudian olahraga, belajar itu perlu ya. Kemudian selanjutnya, saya mengajak jenengan itu untuk jangan menimang-nimang masa lalu lagi. Ndak ingin ya ampun, dipikir terus. Ada yang mau masih memikirkan kejadian di masa lalu? Ini tanggungnya ndak ingin saya kepikiran benar-benar ini. Oh, kok bus tak pangkas iki mang. Oke, bagus. Jadi sudah dulu kalau kita bentak anak ya sudah dimaafkan. Kita pernah ngebui anak, sudah. Kemarin belum belajar kan? Kita sempat mengancam anak, sudah itu kemarin diistighfari. Karena itu ya sudah qadarullah harus terjadi agar jenengan belajar. Sudah. Kemudian takdirkan yang akan datang. Karena orang tua yang sering khawatir malah biasanya menekan anak. Aku khawatir anakku ketut kayak akhirnya menekan anak. Paham? Kalau khawatir saya tahu saya jadi orang tua juga khawatir. Bahkan nyun sewu, saya perempuan udah ABG bongoh cantik lagi. Dia itu juga beberapa kali hampir menjadi korban pelecehan seksual. Saya khawatir, khawatir banget Bu, tapi kan bukan berarti saya harus bentengi anak saya gak boleh kemana-mana dengan tiap, kan gak perlu. Saya membangun cinta, ya, saya bentengi hati anak saya, sehingga mau kumpul anakku nanti, saya yakin dia pasti ingat ibunya. Kalau saya nanti diajak bolos sama teman saya, oh iya, karena saking cintanya sama saya, dia akan berpikir berulang kali sebelum melakukan itu. Apa yang ini satu-satunya orang yang paling kecewa dengan saya, ibu saya. Itu namanya Magriati. Bukan anaknya, gak boleh nanti-nanti. Ojo, mulai jam ini. Ya, mereka khalifah art, mereka pengen mencoba banyak hal, apalagi remaja. Oke. Sekarang, hidupmu adalah sekarang dan di sini, Bu. Kalau sudah di sini, sepenuh hati, sepenuh badan. Kalau sudah, ya wes. Kalau diajak ngobrol anak, jangan sambil main HP. Oke Nak, ketika dia bilang, "Mah, Mah, ya, ya bagus sih." Masih dimalkan dengan sebaik-baiknya dengan mencatat dengan amalan solehan. Amin Allahumma, amin. Next. Nah, sekarang baru
kalau sudah saya kasih gambaran bagaimana mengelola sehat mental, saya yakin saya pengen anak yang sehat mental lahir dari orang tua yang sehat mentalnya, ya. Jadi anak bahagia lahir dari orang tua yang bahagia. Anak yang bahagia bisa jadi lahir dari orang tua yang kenyang. Jadi orang tua yang lapar tuh kadang, jenengan iya sih, sama kayak saya kalau lapar tuh gak patah iso mikir. Beda kalau puasa ya. Makanya puasa itu sangat besar pahalanya, karena kita berhubungan sama orang-orang yang lapar. Anaknya lapar, bojone lapar, mboknya lapar, senggol didikku tuh, wang. Iya maksudnya, makanya pahala orang puasa itu besar, karena Oke, nah. Saya mengajak mengenal usia remaja usia 13-15 dengan utuh. Jadi ini usia MTS ya, Pak. Jadi usia 13-14-15 di usia remaja. Nah, Bapak Ibu, saya yakin jenengan terlalu berpikir di sini. Kecerdasan pokok kognitifnya loh, anakku pintar matematika, gitu. Padahal anak itu ada 4 kecerdasan di setiap usia. Itu ada tumbuh kembangnya. Kalau ngomong soal fisik, usia 13 tahun itu wis iso apa? Kan enggak pernah jenengan. Niteku aku wis duwe kumis apa rong, wis menstruasi porong. Itu juga harus jenengan tahu karena ada yang belum menstruasi berarti gangguan. Ya. Terus kalau soal kognitif itu soal ngelola informasi. Soal gini-gini. Kalau kognitif jenengan pasti urusannya soal mikir apalan, ya enggak? Padahal kognitif itu juga berhubungan dengan membuat keputusan. Saya tanya, ini anak jenengan sudah jenengan ajari membuat keputusan sendiri belum? Apa-apa harus jenengan? Dari sekarang saya melatih anak, apa keputusanmu nak? Ini mah, menurut mama gimana? Lanjutkan. Kalau menurut saya itu tepat, lanjutkan. Jadi anak itu juga diajari untuk membuat keputusan, menimbang-nimbang keputusan. Itu masalah kognitif. Kemudian bahasa. Secara bahasa itu ada anak yang bahasa lisan, visual, audiovisual. Sorry, lisan, tulis, dan bahasa audiovisual atau bahasa, mari lisan dulu ya. Lisan itu berhubungan dengan membaca dan menulis. Jadi ada anak itu yang lebih suka nulis tapi senang moco. Berarti jangan paksa dia pintar cerita. Nah, itu cerita atau mengenai apa? Gak iso, Bu. Awe tulisan waconen gitu. Jadi jangan paksa anak kita itu sama kayak anak lain gitu ya. Kemudian kalau bahasa lisan, itu adalah bahasa tentang mendengar dan berbicara. Anak ya saya itu adalah bahasa yang bagus. Saya itu suka mendengar dan saya suka bicara. Oke? Dan kalau audiovisual itu biasanya anaknya yang suka bikin berbahasa itu pakai tanda, ya udah senang ya pakai ekspresi, sedih ya pakai, itu juga bahasa. Jadi jangan paksa saya pinter kabeh, enggak. Nah itu harus tahu. Kemudian sosional, ini yang jenengan luput. Jadi di tahap perkembangan kita belajar. Next dulu mbak ya. Oke, kita kenal dulu remaja usia, karena ini kelas berapa Pak Yoga? 8. Berarti usianya 14-15 ya Bu? Oke. Nah, kita kenali fisiknya dulu. Kalau jenengan cukup jawab di dalam hati ya. Kalau usia ini, anak di usia ini tuh sudah laki-laki dimulai pada usia 14-15. Ini tuh sudah grow, namanya growth spurt. Dia itu, fisiknya itu gede-gede nih, sudah menstruasi. Kemudian anak laki-laki mulai memproduksi sperma, rambut wajah, rambut pubik sudah menjadi suara menjadi lebih berat dan tumbuh jakun.
pada anak perempuan mulai tumbuh payudara, pinggul melebar, rambut pubik, kemudian menstruasi. Sampun? Alhamdulillah. Berarti ampun sesuai dengan tahap perkembangan. Mulai tumbuh dan berkeringat lebih banyak sudah? Alhamdulillah. Aja dilokne yo ambumu no. Dia jangan kita, dia aja bingung nyapa aku malah ketekan gitu kan. Diarahkan malah ya ibu dulu juga gitu malah nempi nemen gitu kan. Nah, kamu caranya tak nih enak diarahkan didampingi. Oh gitu. Pak, aku kok malah ada rambut pubik. Tahu rambut pubik? Rambut selain rambut di sini dan di muka. Paham nggih? Nggih. Nah, rambut-rambut itu mereka tuh bingung. Jadi ada ini itu tuh bingung. Makanya pendidikan seks anak usia dini dan remaja itu juga perlu ada komunikasi. Daripada nonton di YouTube, nonton dari teman yang sama enggak ngerti lebih baik bukan nonton jenengan. Cerita dari jenengan gitu loh, dapat informasi yang konkret. Ya nak, sudah ada rambut itu ya, alhamdulillah. Ya kenapa? Kamu sudah sesuai tahap tumbuh kembang. Oh iya, berarti harus diapain? Ya, dirawat. Oke, okay. Next. Ini soal fisik, sekarang soal kognitif. Anak remaja, ya, wajar kalau sudah menyukai tantangan yang berhubungan dengan penalaran, pertimbangan, perencanaan, dan pengontrolan diri. Jadi mereka itu sudah lebih kompleks mikirnya, ya. Kemudian sudah mulai analisa, ini apa tuh wong iki bu, kok empane kok ngusel nih. Nah, itu sudah berkembang fisik, apa, kognitifnya. Kemudian dia menganalisis masalah dari berbagai sudut pandang menggunakan berbagai teknologi dan kegiatan. Anak jenengan sudah menggunakan teknologi sekarang? Alhamdulillah, bisa TikTokan. Alhamdulillah, sudah bisa akses Google, sudah bisa? Alhamdulillah, tapi kok sedih ya jenengan? Justru harusnya alhamdulillah, kenapa? Secara kognitif dia sudah berkembang. Masalahnya kita harus mengarahkan. Nah, itu nanti kita bahas nanti. Paham nggih? Berarti oke, anak ayo dhewe wis HP-nan. Alhamdulillah, mboten. Kok umpane gak ikhlas lho. Anak ayo dhewe wis iso akses teknologi. Alhamdulillah, mboten. Oke, berarti anaknya wajar ya. Tapi kok jenengan sedih? Anak iso HP-nan. Nemen opo piye yo nanti. Oke. Selanjutnya mulai mampu membuat masa depan. Anak jenengan saiki wis diangen-angen ancang-ancang mboten? Oke, sudah. Aku sampean ngene ya, Bu, sudah. Alhamdulillah. Betul anak mau weneng ngalor-ngalor gitu-gitu. Lah yang harus kita cari tahu, nyapa arek iki kok koyo gak nduwe cita-cita. Berarti dia belum tumbuh wajar. Kalau anaknya, aku pengen sesuatu jadi YouTuber, Bu, makanya aku ndelok YouTube terus. Oke. Kemudian terakhir berhenti sejenak dan bisa belum menanggapi sesuatu. Nah, anak usia itu sebenarnya dia sudah bisa diajak kelola emosi, Bu. Tapi kan selama ini dia belum pernah dilatih kan sama jenengan, belum tak? Belum pernah diajari kelola emosi? Karena jenengan juga belum. Karena sering kelepasan. Karena sering ngebrang atau ketronyoran apa nih bahasa Malang ya apa tuh? Ketelan, kelepasan, keprocul, mana? Kebrondol. Aku tiba-tiba kebrondolan Bu ya wes enggak apa-apa. Jadi secara oke. Next, itu kognitif. Berarti anaknya HP-an alhamdulillah. Yes. Adem berarti nih. Alhamdulillah pun. Next. Saiki secara bahasa, Bu. Kemampuan berkomunikasi, komunikasi yang meliputi artikulasi. Nah, mereka sudah kayak orang dewasa, Bu, ngomongnya. Wis lek dipaido kenten maido, sesuk bentar. Alhamdulillah. Lek awake dhewe ngomong dhewe protes. Alhamdulillah. Ketika dia ngongkon, dia enggak suka, dia menggerutu. Alhamdulillah. Loh, nggih lho, Bu. Ku jenenge pengamatan bahasanya wis ngene. Lah nek kok seneni meneng. Ditakoki meneng, meneng. Jenengan kudu diperiksa nih psikolog terapis. Jangan-jangan dulu enggak berangkang. Ya? Jadi ketika anak dia bawel, terus bawelnya ku kok semakin kesini semakin kayak semakin kayak membahas lebih detail ya. Enggak apa-apa. Alhamdulillah anakku wis iso ngomong dengan kompleks. Kalimat bahasanya sudah runut. Nanti kalau dia dewasa
dewasa, ya kan, dia akan semakin baik. Kamu ibu aja menang, ucap kenyeh. Itu Allah, jangan, dia sudah tahu kumannya. Dia menjawab pertanyaan dengan spontan dan ringkas. Misalkan, le mam, bom, kamu nota, lah ibu maunya gimana sih? Kalau dia sudah pendek-pendek, berarti wajar. Jangan juga terima, pengen pun maaf deh kono karo kancaku, aku mangene yang gak bisa. Udah mandi nak, terus kamu tadi pertanyaan panjang dijawab, gih bu, sampe pegel gak? Oh, waktu suwaknya dibaca. Ternyata itu sudah sesuai tahap tumbuh kan, bang. Jadi kalau anak kita sudah gitu, berarti wajar, badan. Sip. Emosi enggak lah anak yang ngunus esok? Kan jenengan dewasa, anak aja remaja, ya? Oke. Okay. Dua. Selanjutnya, memahami bahasa kiasan atau perumpamaan dalam berkomunikasi. Nder, dia udah paham. Ya? Ya, dan dia juga bisa nyindir. Jadi, oh anakku paham tak sindir diri ah. Ya enggak apa-apa. Siap-siap jenengan juga disindir, ya. Ya mesti lah wong ibuke pelit. Belajar di mana? Dari ibunya yang sering ya mesti rata tahu sinau. Ya? Hati-hati. Anak-anak adalah peniru ulung, penerjemah yang buruk. Ya, karena ya rentangnya remaja sama dewasa ya beda lah bu sistem otaknya ya. Masih remaja masih perlu didampingi, masih butuh banyak pengalaman, masih harus perlu ikut organisasi banyak gitu. Jadi ya, ya. Jangan, bu kamu tuh memahami mama kayak mama gitu berpikirnya. Emang saya masih remaja ma gitu. Emang mama pengen saya nikah sekarang gitu ya, biar kayak mama gitu. Oke okay, next, bisa menulis dengan, oh belum sayang, bisa menulis dengan baik, udah membaca berbagai genre buku. Anak sudah baca banyak novel, drakor, wes drakor. Ada BTS Army di sini. Oh sudah. Jadi mah belikan McDonald's gitu. Yang apa kemarin BTS meal ya? Yang 50.000 promo loh mas, 70 sampai tanggal 19, mama kemana? Mama di Malang nak, gini, habis itu mama kemana lagi gitu. Terus akhirnya kata dia bilang, mah di itu aja yuk, Kentucky yang di perempatan, saya nanti beli kentang goreng, nah itu sama kayak BTS gitu, udah bagus. Oke, nek, ini bahasa, sekarang secara emosi, nah. Sekarang saya tanya, Bapak Ibu, emosi remaja, dia khawatir dengan perubahan fisik yang dialami. Jadi ketika mereka tuh payudara, menstruasi, berkeringat, berjerawat, mereka itu sedane ya Bu, mereka tuh khawatir. Jangan-jangan ini mengganggu apa ya? Mengganggu aktivitasnya dia. Next, konflik dengan orang lain karena paham. Jenengan sering salah paham sama anak? Sering. Alhamdulillah anak jenengan berkonflik. Kenapa? Ya karena wajar. Anak-anak jenengan sering salah paham, berarti wajar, sudah sesuai tahap tumbuh kembang. Ketika anak salah paham, aku bilang gini, alhamdulillah anakku sudah sesuai tahap tumbuh kembang. Bukan malah, jangan ngono. Kayaknya perlunya belajar. Oke, okay. Intonasi emosi yang cepat berubah-ubah, meledak-ledak dan merasa sulit mengelolanya. Anak jenengan gampang mut-mutan enggak? Wajar. Wajar apa? Wajar. Kalau wajar jenengan emosi enggak? Ya Bu, mulai sekarang saya alhamdulillah anakku meledak-ledak, berarti sedang apa bekerja kecerdasan emosinya. Alhamdulillah, malah diwarai. Kamu emosi, yuk tawarai emosi. Oke. Mulai membangun privasi. Ah, sekarang dia sudah enggak mau ceritakan sama jenengan. Dia sudah memiliki batasan kan? Ah, apa sih Mama? Kepo ah, kepo gitu. Ah. Kenapa? Karena dari awal enggak dekat. Jadi kalau dia membangun privasi, berarti wajar, jangan sedih. Malah jenengan harus begini, kalau anak saya suka BTS, saya harus belajar tentang BTS. Saya sukai lagu-lagunya, kemudian saya cari, sehingga ketika ngomong nyambung. Kemarin ada lagu baru loh kak, iya mama tahu, ayo nyanyi yuk gitu, yuk. Dia terbuka, saya sama remaja akhirnya, enggak, ternyata dia bilang gini, hanya mamalah satu-satunya orang yang saya paling percayai di dunia ini dan saya merasa wing seneng. Kan sekarang mereka lebih percaya sama teman daripada sama jenengan kan? Oke, okay, next. Ingin memiliki lebih apa ya?
ingin diterima dan disukai dalam lingkungan mana. Makanya mereka cenderung golek bolo. Iya toh, melu-melu kanca, kanca nih. Ngene kuwi aja ngono awakmu, Nduk. Jangan. Ya itu sudah tahap tumbuh kembang, biarkan. Didampingi, Nak, pilih teman yang baik ya. Yang bisa kamu, nah tapi gak apa-apa cari teman. Paham gak, Bu? Jadi jangan, alah wis aja boluan karo bolon-bolon-bolon. Jangan, wis kerja di rumah mau yang rapi. Remaja, gak bisa. Oke, selanjutnya lebih nyaman bercerita kepada teman. Kalau seperti itu wajar, jangan gak usah cemburu ya. Anak saya aja bilang, mah aku rahasia yang mama gak tahu. Gak apa-apa ya, mah. Gak apa-apa, Nak. Ceritanya sama mbaknya. Saya harus hargai itu. Saya gak boleh kepo meskipun tanya mbaknya gitu. Apa sih rasanya? Oke. Okay. Kemudian ingin memiliki kebebasan dalam pendapat dan bertindak. Jenengan pernah gak anak jenengan ngengkel? Mulai sekarang alhamdulillah. Anak jenengan kritis, berontak. Alhamdulillah. Berarti emosinya bekerja. Berarti bagaimana? Kok alhamdulillah dinjarnya? Enggak. Nanti kita belajar berkonflik dengan mereka ya. Tapi percayai bahwa dia sudah tumbuh sesuai dengan tahap tumbuh kembangnya. Kalau sudah tahu itu wajar. Jangan emosi, jangan ya. Berarti anak kita sudah nor. Oke, lebih tertarik pada musik daripada saya tambahi, sudah tertarik dengan lawan jenis. Sampun. Alhamdulillah, Madan. Piye sih iki? Alhamdulillah, Madan. Ah, tepuk tangan dong. Nah, saya pengen ada kata itu normal. Sebab kalau dia sudah dia untuk anak saya gini, mulai awal sudah kan anak saya masih pre-teenager sebenarnya, tapi saya tahu dia suka. Dia suka sama teman sekelas dan disukai pula. Jadi gaya bersambut. Tapi saya bersamai. Saya bilang refleksi, Nak, saya mama dulu juga enggak kayak gitu. Tapi mama caranya mengelola gini. Jadi enggak apa-apa, senang boleh, tapi dikelola caranya. Dia tahu caranya dari kita daripada dia ndelek-ndelek dan cari cara sendiri untuk berpacaran. Paham, Bu ya? Jadi, aja, Nak, kamu sudah enggak? Sudah ada yang kamu sukai enggak di kelapaan sih, Ma? Gitu ya. Kalau saya enggak, mama dulu sudah membuka diri gitu. Dulu mama udah pernah loh, Nak, maksudnya, tapi enggak pacaran, suka. Caranya begini, Nak. Kita kasih caranya. Mereka perlu orang tua yang ngasih cara, bukan orang tua yang marahi, nasihati, nginterogasi, apalagi dia butuh cara, ya. Dan lebih baik dapat cara dari orang tua daripada dari YouTube tutorial berpacaran anak nol. Nauzubillah ini zalik. Oke, next. Itu sosial emosional. Nah, sekarang saat ini saya mungkin sudah pernah disampaikan ya tentang teknik komunikasi dengan cara berkomunikasi dengan remaja. Caranya yang pertama, jenengan perlu kelola emosi dulu. Apa, Bu? Pastikan kalau netral ya udah ngomong aja sama anak. Hei, Nak, gitu misalkan. Ngajak ngomong kalau sudah emosinya bagus, ngomong aja. Kalau ngerasa enggak baik-baik saja, stop. Tunda dulu, oke? Termasuk pembagian rapot ini, tunda dulu. Jangan langsung pulang dibahas nanti aja. Kita seru-seruan dulu, ya. Oke. Suasana kondusif. Pastikan kalau ngejak anak, jangan aksi. Kalau anak masih pegang HP, jangan diajak ngomong. Jenengan nanti, soalnya apa? Anak itu rentang fokusnya di HP. Sama, jenengan juga nyontoin, mama ini bajunya mana? HP taruh, apa, Nak? Ya, kenapa mama tadi gak dengar gitu? Bajuku yang ini mana? Oh, ada di sana. Itu ditiru. Kalau dia pegang HP, saya bilang, Nah, mama mau bicara gitu. Oke, masih bentar, BTS masih main. Oke, Ma, gimana? Dicontoh. Jadi jangan ada distraksi ya, jangan ada pengalihan. Oke, yang kedua, panggil nama. Kan namanya Ilmi gitu. Jangan, namangan gitu. Ilmi, gak bisa. Berarti, oh dia sedang distraksi, pegang HP. Baru, panggil nama, eye contact dulu sama dia. Baru kasih informasi jelas ya. Sentuhan fisik di tablet, Nak, bukan. Di rumah udah ketimbang itu timbang di rakun.
akhirnya emosi. Padahal mang emosi ku wis apik, saiki malah gak apik. Oke, jangan panggil nama Ilmi, oktavnya rendah, gak kerungu karena dia masih apian. Ilmi, mana Ilmi? Biasanya gitu ya Bu. Jangan ya Bu, datangi. Nah, biar dia nyontok Bu. Oh, berarti Ibu kalau nggak mahal berarti sedang ada gangguan, maksudnya sedang masa atau dia pasti jalan. Bu, bangga, bangga. Akhirnya disentuh. Bu, bangga kayak jalan, harus ada eye contact. Bu, anaknya poin. Kalau jenengan nyontohin, nah, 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 dia pun juga Bu. Bangunnya Bu, Ibu. Nah, contoh. Jenengan nggak pernah ngajari. Nah, kalau ditimbali Ibu, ngene-ngene-ngene kan? Jenengan kan nyontohin kok, tapi anak mengcopy kan? Itulah hebatnya anak-anak ya. Oke, selanjutnya gunakan message. Message itu apa? Contoh. Selama ini jenengan selalu pakai you message. Nak, kamu kok malas sih? Nak, kamu kok enggak bantu? Nak, kamu kok enggak mandi? Kamu kok enggak bersihkan kamarmu? Kamu. Terus seolah-olah saya adalah orang paling bersalah di dunia gitu. Diganti saya. Nak, Ibu lebih suka sampean mandi dulu. Saya lebih suka kalau kamu ngaji dulu. Saya lebih suka kalau kamu ngomongnya sopan. Saya ya. Kamunya diganti saya. Mau praktek Bu? Oke, saya bilang ini. Oke, saya mau bilang. Nak, segera mandi. Ayo, ada yang bisa ganti gak jadi saya? Ada yang bisa? Coba Bu, apa? Nak, mandi. Silakan mandi gitu. Saya, ya Mama. Oke. Ya boleh. Oke, good. Jadi, setelah kamu itu kayaknya dia itu disalahkan. Tapi kalau saya, berarti pikir, oh jadi yang membuat Mama seneng itu ini toh. Nah, Bapak lebih seneng lek sama ini ngomongnya nggak nyekel HP. Bukan, nah awakmu tuh nyekel HP. Beda nggak rasanya? Kayak kita tuh dipaitu gitu ya kalau pakai kamuan gitu. Sampean kok ini tak timbali kok enggak nyawang toh. Kamu kok gitu kan sekarang diganti saya. Saya lebih suka atau saya senang kalau. Paham nggih? Itu. Pakai I message. Kemudian gunakan refleksi pengalaman bukan nasihat. Nasihat bagus, tapi pada saat enggak ada emosi di antara kita. Lihat? Tapi kalau ada emosi kok sama nasihati, jatuhnya marah-marah. Nah, daripada menasihati, kalau Anda itu tadi, saya pengen nasihati kalau suka sama lawan jenis. Jadi refleksi pengalaman, nak, mama dulu itu begitu. Termasuk anak saya waktu telat, saya tuh gak marah dan menasihati gak. Saya bilang, mama pernah nak telat. Dan mama merasa salah. Dari situ setelah mama telat, mama belajar besok gak malam-malam. Nah, kayak gitu ya. Oke, next. Kemudian pengamatan bukan interogasi. Karena Khalifah fil ardi enggak ada yang mau diinterogasi. Dari mana? Pulang jam segini. Ngapain? Ditelepon mama enggak diangkat. Siapa yang suka kayak penjahat? Ya kan? Pulang-pulang tanya dulu misalkan jenengan pulang bawa rapor. "Hei Nak, sudah makan belum?" Misalkan yuk kita duduk-duduk gitu. Terus kita guyon-guyon dulu. Kemudian baru membahas itu. Paham nggih? Jangan kenapa kamu kok rapornya kayak gini? Kenapa nilaimu ya? Kenapa tugasmu? Jangan. Ya, tetapi apa namanya pengamatan. Saya pikir kok kamu kayaknya kurang semangat deh Nak, kayak gitu-gitu. Jangan interogasi, tapi pengamatan. Tak pikir kok kamu jarang sinau ya Nak, itu namanya pengamatan. Oke, selanjutnya adalah jangan menolak perasaan. Kalau anak dibully, jangan bilang, "Wah, ngono wae nesu, ngono wae sedih, digetak kancane ngono wae ceklek." Jangan ya. Itu sakit. Padahal kayak jenengan curhat kanca, alah wis jane ngono dipikir. Lah padahal kita kan masih mikir, ya kan? Anak juga sama. Jadi ketika anak sedih, biasanya saya peluk. Kemarin anak saya itu melakukan kesalahan yang sangat fatal. Tapi saya daripada memarahi, saya lebih baik berempati. Saya peluk dia dulu, saya tenangkan. Iya ya, iya Nak, iya. Termasuk ketika dia hampir saja menjadi korban seksual. Saya itu sebenarnya yang harus kelola emosi dulu. Kan gak terima ya siapa ya. Saya pengen marah, pengen. Tapi ada lain, saya perlu memeluk anak saya dulu. Saya perlu merangkul. Oke, kemudian pilihan bukan perintah.
Enggak ada pemimpin mau diperintah-perintah. Ayo namangan, berapa kali anak dapat perintah gitu dalam hidupnya? Banyak. Jadi mulai sekarang pilihan, contoh misalkan gini, nak mau ngantar ibu sekarang apa nanti? Nak mau mandi sekarang? Bu, ya, kasih pilihan. Jadi tujuannya mandi, ya, tujuannya mandi. Nanti aja setelah ibu, ya, setelah itu diingatkan, ibu sudah selesai. Kayak gitu-gitu. Next, apresiasi, apresiasi, dilem bu, anak itu dilem, ya, oke. Next. Sekarang kita belajar berkonflik sama remaja, tapi sebelum itu cek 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 sebuah materi. Bisa saya simpulkan saja Bapak Ibu bahwa saat berkonflik sama anak, gak apa-apa. Kalau berkonflik boleh, tapi ada caranya ya. Caranya adalah ketika anak kita emosi, kita ajari mereka untuk mengelola dulu. Itu ajari mereka untuk merehabilitasi, itu baru ada namanya kesepakatan bersama. Itu. Tapi ginilah, kayaknya saya hari ini ngasihnya banyak, terlalu banyak. Takutnya nanti jenengan nggak bisa praktek semua. Mungkin yang saya bisa tekankan dari ini adalah, mulai sekarang mari sehat. Mari sekarang kalau kita enggak baik-baik saja dari diterima dan dikelola. Dan mulai sekarang mari kita mengenal remaja kita dengan utuh. Bahwa anak kita itu juga oh kalau ini wajar, ini enggak. Oh bahwa anak itu enggak mau dikontrol. Ingat Bu, selama ini kita tuh pengontrol terus ya kan? Ayo nak, enggak boleh gini, nak harus gini, seolah kita yang tahu. Padahal anak remaja itu sebenarnya dia itu sudah berpikir kritis, sudah banyak punya ide-ide yang sebenarnya kita itu lebih terbelah gitu ya, dari dia lebih upgrade, lebih tahu dari kita, karena memang generasi kita berbeda. Saya pesan panjenengan Bu, satu, sehat mental ya, penuhi kebutuhan diri ya. Mulai sekarang apapun emosinya, apapun pikiran yang kita rasakan, jangan sampai perilaku kita dipengaruhi oleh pikiran dan juga perasaan. Ingat bahwa jenengan itu dicontoh, jenengan adalah berjari sikap dan karakter. Jadi siapa anak Anda nanti tergantung siapa orang tua. Seperti itu. Oke, tidak ada orang tua yang sempurna Bapak Ibu, ya.
Saya pun juga bukan orang tenang. Kadang saya juga masih kelepasan. Saya kadang juga berespon tidak baik, pernah sekali dua kali. Tapi saya maafkan karena memang tidak ada orang tua yang sempurna. Akan tetapi mari menjadi orang tua yang mencintai dengan lebih baik. Dan siapa anak kita nanti tergantung orang tua seperti apakah kita hari ini. Jadi jenengan piye anak MBNRD tergantung orang tua yang seperti apa hari ini. Cukup sekian, tapi saya ingin membuka pertanyaan dulu, satu saja atau dua yang ingin menyampaikan pertanyaannya silakan sebelum nanti saya tutup. Monggo. Oke. Jadi selama ini, oke, masalah HP ya mungkin ya. Jadi saat ini sebenarnya begini Pak, ketika lihat anak-anak lebih asik dengan HP-nya, sebenarnya dia itu kurang punya hubungan baik dengan jenengan aslinya, ya. Dia akhirnya lebih asik HP. Kalau ada HP-an ya nggak apa-apa, boleh. Tapi kita harus ada kesepakatan bersama Bapak Ibu. Nak gak apa-apa pakai HP, kamu memang generasi digital, ayo silakan berselancar. Tapi ayo sepakati bersama kapan waktu bersama orang tua, kapan kamu harus bersih HP. Dan tentu kenapa dia gak patuh, karena jenengan tidak ada di hatinya. Mohon maaf saya harus mengatakan ini, jenengan belum ada di hatinya. Saya merasa bahwa saya sudah berada di hati anak saya sekarang, karena anak saya itu mudah sekali saya kontrol. Dulu mengontrol dengan kekerasan, dengan bentakan, hukuman, ancaman. Tapi sekarang saya denta. Kenapa? Ketika saya bilang anak saya, nak mama gak segitu. Dia, kenapa? Karena dia cinta. Mamanya sudah ada di hatinya. Dan dia merasa bahwa mamanya adalah orang yang paling aman, sudah gak marah lagi. Jadi dia, saya tuh bangun tresno gitu Pak. Majelis Syihab, guru saya mengatakan bahwa cara mendisiplinkan anak adalah cinta. Memilih hubungan yang baik sama anak perlu, karena tanpa hubungan yang baik yang ada adalah kontrol. Tidak ada manusia yang ingin dikontrol, tapi banyak manusia yang ingin dicintai. Baik, terima kasih, ini dari saya. Pasti saya banyak salahnya karena yang saya yang banyak banget bicara, ya. Saya nantang, jadi mohon dimaafkan ya. Saya enggak mau menilai hati yang buruk di hati panjenengan semuanya. Apakah dimaafkan? Kalau enggak dimaafkan, enggak, saya akhiri enggak dapat poin. Berhenti mengancam, ajak berdiskusi. Cinta, satu, cari cara. I, ingat impian tiba bahwa apa yang kita lakukan hari ini akan berdampak buat anak kita nanti. N, nerima tanpa drama. Anak kita udah merokok, sudah. Jangan yang marah-marah, ya sudah, anak saya sudah ngerokok. Berarti apa? Saya harus membangun hubungan dengan dia. Dia yang dipagri apanya tadi, Bu? Jangan terus, maaf ya, dipondokkan itu jadi solusi misalkan. Iya, baik, mondok. Tapi kalau hatinya tidak di dengan cinta, dia pasti akan mengulang. Karena merasa dia krisis cinta. Tangki cintanya bocor oleh bentakan, tangki cintanya oleh kemarahan-kemarahan orang tua. Terima kasih atas kesempatannya, wabillahi taufiq wal hidayah. Semoga kita menjadi orang tua jilid dua. Pulang hari ini senyum bisa? Bisa. Kalau ada pikiran banyak, kemudian stres, berkelola emosi dan tetap mengenal anak secara utuh bisa? Semangat Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Luar biasa Bapak Ibu. Flashback, banyak hal yang kita rasa, emosinya macam-macam, sedih aja untuk bersedih, untuk senang, oh iya, oh dan banyak hal. Insya Allah semoga kesempatan bisa berjumpa lagi dengan Bu Ilmi. Asli nih, saya tahu Bapak Ibu sebenarnya kurang, tapi sungkan kali rencangnya, waduh pengen dan lain sebagainya. Mungkin di lain kesempatan insya Allah kita bisa
mau kembali, jenengan masih kelas 8, masih bisa ketemu lagi di kelas 9. Jadi nanti parentingnya bisa bersambung. Oh, ini lebih utuh gitu dapatnya, gitu ya. Terima kasih Bu Ilmi, ini wali siswa kelas 8 juga saya pilih jenengan semua, insya Allah juga sama ingin menyampaikan terima kasih untuk materi yang ilmu yang disampaikan pada siang hari ini. Bapak Ibu, sampun mboten sabar untuk menerima rapot. Sebelum menerima pastikan kita emosi yang bagus dulu. Nanti menerima apapun hasil rapot ini adalah itu hasil anak. Insya Allah Bapak Ibu guru di sini memberi nilai juga bukan mengada-ada. Ya, terima tanpa drama. Setelah itu kita cari solusinya bersama. Saya mewakili Bapak Ibu guru semua juga yakin rapot itu adalah pinginnya yang terbaik untuk anak. Misalkan anak kemang realnya segitu, ujiannya dapatnya segitu, kita enggak mungkin membohongi anak dengan moro-moro merubah nih, nanti sepakatan sama gurunya. Oh, ini bisa naik, tapi ditambah ya tugasnya satu lagi untuk apa? Untuk mengganti nilai yang kurang itu, kan enak. Gitu ya. Oh, ternyata juga bisa naik. Anak juga belajar, ternyata kalau saya asal-asalan, kalau saya pokok melebutok, menyelesaikan tugas-tugas sebagai kewajiban saya sebagai siswa, ternyata saya juga nggak bisa harus tahulah dengan tanggung jawab si anak ini, maksud saya arahnya ke situ. Oke, Bapak Ibu, oke. Untuk kelasnya di sini nanti beberapa nama diumumkan berkumpul di aula beberapa nama. Kita tutup dulu kegiatan parenting ini sebelum nanti dilanjut dengan kegiatan pembagian rapot dengan bersama-sama membaca doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Terima kasih. Wallahul fikla pemitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ibu Wali Kelas bisa ditenangkan. Untuk nama-nama yang saya panggil.